Azul, azul, merra fell-awen, s lferḥ d ameqqran ad nekcem s ixxamen-nwen anda ma tellam, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan. Tirga Ufennan tuɣal-d ar ɣur-wen deg uṭṭun-ines amaynut. Akken tuɣem tanumi dima timlilit-nneɣ yid-wen tettili-d s wawal ẓiden yakk d lfen zeddigen. Inebgi n lḥerma i wen-d-nextar i wass-agi d yiwen yitri gar yitran n ccna n teqbaylit, d yiwen ṣṣut i nḥemmel merra. Tirga-ines bdant-d seg Iɣil Ɛli ɣer Lezzayer Tamaneɣt, syin akkin yefferfer akkin i tilisa, inuda aṭas tmura n leǧnas. Nḥemmel ṣṣut-is, nḥemmel-it s tezlatin-ines i d-yufraren, yecnan ɣef aṭas n temsal i nettidir di tmetti-nneɣ. S lferḥ, s leqder d ameqqran, ad s-nini azul, anṣuf yis-k i Massi ɣer Tirga Ufennan. Massi dima yid-wen, ass-a yid-neɣ di Tirga Ufennan. Anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan, nessaram deg waṭas yid-wen ad teqqimem yid-neɣ di twilt n wass-agi akked Massi, akken i wen-d-nniɣ, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt, nessaram lwaḥid ad nesɛeddi tignatin igerrzen. Anṣuf yis-k a Massi ɣer Tirga Ufennan. Azul fell-am a Suhila, azul. Ansuf yes-m ula d kemmini, ansuf merra s wigi i ɣ-d-ittmuqulen akka, ssarameɣ ncallah ad nesɛeddi taswiɛt yelhan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Massi, ula d nekkni nefreḥ aṭas imi telliḍ i tikkelt tamezwarut yid-neɣ di Tirga Ufennan, ameɛna tizlatin-inek, les clips-inek, merra walan-ten-id medden ɣef tilivizyu n wis rebɛa s tmaziɣt. Akka dɣa ad nebdu kan, nniɣ-d d tirga i d-telḥiḍ 20 iseggasen ayagi, a Massi, ussan zerben ḥemqen. Mi d-tenniḍ 20 iseggasen, mmektaɣ-d iḍelli kan i tebdiḍ, i k-nḥemmel, i d-tufrareḍ a Massi. Déjà, Allah ibarek, 20 iseggasen, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ncallah mazal lxir ar zdat. Ncallah mazal lxir ar zdat, bien sûr, ussan mačči kan ḥemqen zerben. Ttṛabaɛen wussan, ça passe vite, ça passe tellement vite que ncallah ad nkemmel, mazal amecwar ad ikemmel ar zdat. Anɛam a Massi. Voilà. Donc, nessaram, ncallah, amecwar-agi, mačči iman-iw i t-id-wwiɣ, c'est le public, c'est widak i yettabaɛen Massi, widak i iḥemmlen Massi. Donc, ncallah, ad sen-iniɣ, amek i sen-qqareɣ toujours, Massi dima yid-wen. Dima yid-wen, akken i d-nniɣ, ass-a yid-neɣ di Tirga Ufennan. Dɣa Massi, qbel ad nruḥ ad nsel i tezlit tamezwarut, ma yehwa-yak, ad nẓer lklip i d-tessufɣeḍ aseggas-agi-ni, kečč akk daɣen d yiwen ṣṣut, yiwet n tnaẓurt i nḥemmel merra, Ḥasiba Ɛemruc. Akka, a Massi. Nniya, nniya. Nniya, nniya. Ad nẓer lklip-agi, u ad nkemmel ameslay akked Massi. Massi, wagi d yiwen n lklip icebḥen i teturniḍ aseggas-agi. Ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ fell-as i widak merra i d-yettwalin Tirga Ufennan. Tazwara, ssiwḍeɣ sslam-iw i Massa Ḥasiba Ɛemruc, s-iniɣ tanemmirt, parce que ɛerḍeɣ-tt-id deg la chanson-agi. C'est une chanson deg l'album aneggaru, werɛad ur d-yeffiɣ. Nsuffeɣ-d kan tizlit-agi n Nniya Nniya. Donc, je la remercie beaucoup, s-iniɣ tanemmirt-im, Ḥasiba. Mi i d-terriḍ awal, yeɛni, s lferḥ ameqqran i d-terza ɣur-neɣ ɣer studio. Tis tnayen, ur tettuɣ ara l'orchestre i ixedmen yid-i, l'arrangeur-nneɣ Salim La Couleur, atan dagi gar-aneɣ iḍ-agi. Aṭas ayagi nsell i yisem-is, ass-agi tenniḍ-aɣ-t-id, lferḥ aṭas imi yella di Tirga Ufennan, axaṭer afennan bla l'orchestre-ines, c'est impossible. Ad ixaṣ. Voilà. C'est impossible. C'est impossible. D lekdeb, d lekdeb. Ilaq l'orchestre, c'est netta d la base ara d-irefden afennan. Donc, ma yella tizlit-agi, c'est paroles musique d aglaw, nekkini i ixemmen i lmuziga, nekkini i ixemmen i imeslayen. Donc, l'idée n le duo, walaɣ style-agi, nexdem akka la couleur-agi, justement, la chanson-agi, tmal mliḥ ɣer style n Ḥasiba. Donc, j'ai eu l'idée de faire le duo. Bien sûr, après l'équipe, les musiciens et tout ça, tout le monde était d'accord. Nnan-iyi-d akk, c'est une bonne idée, c'est une bonne idée. Lḥemdullah, mi d-yeffeɣ, nettwali, il y a eu de très, très bons échos a Souhila. D ayen yessefraḥen s waṭas. Dima, dima, nekkini ttuɣaleɣ toujours qqareɣ-d belli que c'est grâce au public. Parce que y a des gens, ahat, i d-idécouvrin Massi deg taɣect-agi. Malgré 20 ans, 30 ans, 40 ans de carrière, mais il y a toujours une nouvelle génération. Ad tkesbeḍ dima, ad tkesbeḍ un autre public. Dima ad tkesbeḍ, parce que txeddmeḍ, c'est pour ça ilaq afennan ad ixeddem, ad yettbin deg la télé, ad ixeddem, malgré des fois ulac ajdid, parce que des fois l'inspiration tettruḥu a Souhila. Tesɛiḍ akka des chansons et tout ça, mais ahat ur tent-tseǧǧleḍ ara, ahat ur tesɛiḍ ara lweqt, ahat des fois il y a des responsabilités, yettbeddil des fois lweqt. Donc, c'est grâce à cette chanson, j'ai gagné, zemreɣ ad m-d-iniɣ, rebḥeɣ-d un autre public. Dɣa neqqim kan d tezlit-agi, ad naf deg-s lehwa n wedrar, u ṣṣut-agi, rriḥa n tmurt, iḍebbalen, abendayer, u ṣṣenf-agi n tura, n ccna-agi, tura ḥemmlen-t aṭas, aṭas medden ad slen. Ad m-d-iniɣ, aniwi t-iḥemmlen, aniwi s-ifkan azal ameqqran, wid i yettilin di lɣerba. D tidet. Voilà. Les immigrés-nneɣ ḥemmlen aṭas ad walin idurar n tmurt, ad walin iḍebbalen, ad walin une femme qui porte la robe kabyle, ad walin tameslayt-agi-nneɣ s teqbaylit. Donc, nekkni aql-aɣ da. Donc, c'est important ad s-nceggeɛ nekkni syagi l'image, parce que tura, a Souhila, il faut pas oublier que l'internet, elle influence. Voilà. L'internet, ttwalin aṭas i Am leklip-agi, aṭas, aṭas i yesɛa les vues sur YouTube. Sur YouTube, voilà. Donc, nutni, ẓriḍ, comme tout le monde, yezmer zdaxel umiṭru ad ixdem YouTube, ad iwali ajdid n Massi, ajdid n wayeḍ. Donc, mi ara d-walin akken rriḥa-nni n tmurt, irennu-d deg-sen, am akken ntekkes-asen lweḥc, lxiq. Ad k-yeɛfu Rebbi. Voilà. Wagi d iswi amam n Tirga Ufennan, ad nekkes lxiq ɣef wulawen merra n widak i ɣ-d-yettwalin, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt. Dɣa Massi, rriḥa idurar-agi, anda i ɣ-tewwiḍ idurar-agi, turniḍ leklip-agi? Dagi gar Buzgan d Iɛeẓẓugen. Ttuɣ exactement, mais d abrid-nni i yettawin vers Ɛẓaẓga. Donc, amek i textareḍ a Massi? Wellah ma nekki ẓriɣ, nekkini ttextiriɣ s wul-iw. Nekkini, anda i ters nniya-k? Nekkini, d ul-iw i d axbir-iw. Voilà, la personnalité-inu. Donc, newweḍ, neffeɣ avec le réalisateur Farid Ben Dahman, ad ssiwḍeɣ sslam ameqqran. Nettsellim fell-as. Ssiwḍeɣ sslam ameqqran, mačči parce que ixeddem lxedma lɛali. Non, parce que c'est un bosseur. Kini ḥemmleɣ les bosseurs. D tidet. Widak ur ɛeggzen ara. Ass-n ad kker ad nruḥ ar Lhend ad nturni, ad k-d-yini, oui, je suis là, parce que pourquoi? Iḥemmel lxedma-ines. Lxedma-ines. Donc, c'est très important. Nleḥḥu deg la voiture, newweḍ-d ar umkan-agi, j'ai vu, j'ai aimé. Nniɣ-as a Farid, atah. Dagi. Dagi. Eh ben, tout le monde était d'accord. Et on a créé l'ambiance-nni sur place. Même imezdaɣ i izedɣen dinna, ɛeddan-d akka s les voitures, ils étaient contents. Yeɛni ferḥen mi nettfilmi deg taddart-nni. Wah, ncallah, a Suhila, nfilmi akk tudrin n la Kabylie, parce que tamurt-nneɣ tecbeḥ. Akk imeknan n tmurt-nneɣ i icebḥen. Ad truḥeḍ ar Tigzirt, ad tettuḍ iman-ik. Après, ad tezziḍ ar Uẓeffun, ad s-tiniḍ, ad truḥeḍ ar Bgayet, après, kemmel ar Bni Ksila, ad truḥeḍ ar Ṣṣeḥra, ad truḥeḍ anda truḥeḍ, ad k-yeɛǧeb lḥal. Donc, ncallah, à chaque fois, on essayera comme ça. D wagi d Massi. Wagi d Massi, et puis mačči d Massi kan iman-is, parce que nekkini iman-iw, c'est impossible. Donc, moi, si j'essaye de donner l'exemple, pour surtout la nouvelle génération. Parce que là, une nouvelle génération, il y a de belles voix, Souhila. Et maintenant, tout est facile. Mačči am zik, a Souhila, ilaq ad nraju le grand cam. Tura, avec un portable, ad tfilmiḍ anda k-yehwa. Ur tceggɛeḍ ar l'internet, ad teẓreḍ dinna lɣaci. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, Massi. Tanemmirt. Ad nkemmel ameslay akk ɣef wayagi-nni. Ad nruḥ ar tezlit tamezwarut i s ara nekcem merra s ixxamen, s ulawen, merra n widak i iḥemmlen Tirga Ufennan, Amen-iyi. Amen-iyi, Amen-iyi, Amen-iyi d-yeffɣen en 2018. Donc, attan ihi di lmend n lxaṭer merra i widak i tt-iḥemmlen. Di lxaṭer-nwen. Ttamen i d-qqaren d wayen i heddren medden, ɛyar fell-i. Tismin izedɣen bɣan ad ferqen ayen i tesdukkel tayri. Ur ttamen i d-qqaren d wayen i heddren medden, ɛyar fell-i. Tismin izedɣen bɣan ad ferqen ayen i tesdukkel tayri. Amen-iyi, amen-iyi, ttxil-m ur ttayes ara, rǧu-yi, thenni-yi, ḥṣu teɛzizeḍ am tasa. Amen-iyi, amen-iyi, ttxil-m ur ttayes ara, rǧu-yi, thenni-yi, ḥṣu teɛzizeḍ a tasa. Imi di ddunit d lehna d talwit, tayeḍ ur telli. Fkiɣ-am ul-iw awi-t, ttxil-m ḥerz-it, yid-m i yebɣa ad yili. Imi di ddunit d lehna d talwit, tayeḍ ur telli. Fkiɣ-am ul-iw awi-t, ttxil-m ḥerz-it, yid-m i yebɣa ad yili. Amen-iyi, amen-iyi, ttxil-m ur ttayes ara, rǧu-yi, fhem-iyi, ḥṣu teɛzizeḍ a tasa. Amen-iyi, amen-iyi, ttxil-m ur ttayes ara, rǧu-yi, fhem-iyi, ḥṣu teɛzizeḍ a tasa. Sani wisem icebḥen, ma ur t-nɛaceɣ yid-m, lferḥ-iw ur yelli. Lɛahd-iw yiwen, ḥemmleɣ siwa kemm, amen-iyi, ah, amen-iyi. Ussan wisem icebḥen, ma ur t-nɛaceɣ yid-m, lferḥ-iw ur yelli. Lɛahd-iw yiwen, ḥemmleɣ siwa kemm, amen-iyi, ah, amen-iyi. Amen-iyi, amen-iyi, ttxil-m ur ttayes ara, rǧu-yi, fhem-iyi, ḥṣu teɛzizeḍ a tasa. Amen-iyi, amen-iyi, ttxil-m ur ttayes Tanemmirt tameqqrant, Massi, bravo i l'orchestre i d-irefqen i wass-a. Massi, ma yella d kenwi i d-yettwalin Tirga Ufennan i wass-agi, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt, Massi i wass-a ifren-aɣ-d tijdidin neɣ timaynutin, wa ɣ-d-yecnu tiqdimin d waṭas n tmuffirin ad d-twalim ass-a di Tirga Ufennan akked Massi. Ad neqqim kan akkenni ad tt-id-ncudd ar les clips, akka Massi. Tenniḍ-d, mi nettqeṣṣir tettakeḍ aṭas l'importance i les clips neɣ tteswira ara irafqen tizlit, Massi, di merra di les albums-inek. Nekkini faqeɣ s wannect-agi depuis 2009, 2009. 2009, imir-nni i d-xemmeɣ, yeɛni, le premier clip, c'était pas le premier, hein, nexdem le clip n Fou de toi et tout ça, mais le clip-nni n Yid-m, 2009, c'était un clip qu'on a utilisé, nexdem s-yes un grand matériel et tout ça, l'image en HD. Aṭas, aṭas. Yecbeḥ s waṭas le clip-nni, parce que déjà, winna yewwi lɣaci akked wakk, ɛudden akk di berra tmurt. Yiwet d nekk, twalaḍ steqsaɣ-k-id yakan, nniɣ-ak di leɛnaya-k a Massi, anda i turniḍ le clip-nni? Winna nturni-t di Tipaza. Donc, nturni di Tipaza Yid-m. Donc, imaren i faqeɣ belli que le public, Suhila, iḥemmel ad iwali l'image. Umbeɛd, après ça, yerna-d, tusa-d l'internet-agi. Yuɣal faqen medden merra i YouTube. Voilà. Donc, et YouTube iḥemmel le clip. Et s wannect-agi i nessaweḍ ccna-nneɣ n teqbaylit yewweḍ partout. La preuve, on chante partout. Mačči kan deg Lezzayer, neɣ i berra Lezzayer, nettɣenni di Kanada, truḥeḍ ar... Tidet, après ad nuɣal ar ṣṣut-ik iferfren a Massi. Voilà. Non, mačči f ṣṣut-iw i d-hedreɣ, hedreɣ, yeɛni, f ccna n teqbaylit akk, amek, s umata, en général, voilà, s umata. Donc, le clip, c'est très important. D'ailleurs, qqareɣ-asen à chaque fois, faites des clips. Faites des clips. Parce que zik cfiɣ nekkini a Suhila, mi d-nettɛedday les débuts-nni, hedreɣ-am-d 2002, 2003. Mi d-nettɛedday deg télévision, chaque émission ara d-tɛeddiḍ, l'animateur ad k-id-icomplexi s wawal-agi, le clip. Ad k-d-yini, tesɛiḍ le clip, keččini imar-nni ulac le clip. Ulac. Alors, asigi d-xedmeɣ le clip-nni n Yid-m. Après, le plateau ara d-ɛeddiɣ, ad s-iniɣ, bon, tikkelt-agi ata xedmeɣ-d le clip. Atan yella le clip, ḥader ur t-ttwaliɣ ara. Tikkelt-agi ar ɣur-neɣ d les clips. Dɣa yettɛedday-d sans arrêt. Allah ibarek, d ayen icebḥen s waṭas, a Massi. Tanemmirt, ṣaḥit. Axaṭer yal tikkelt anda tettawiḍ, anda i nettḥewwis yid-k, a Massi, di les clips-inek, d ccbaḥa n tteswira daɣen i irufqen, telqay n umeslay daɣen, a Massi, xaṭer ma nwali daɣen imeslayen n tezlatin-inek, d imeslayen yeddan d lweqt-agi, ameɛna s wazal-nsen, s lqima-nsen aussi. Awal azedgan, Suhila, ur yesɛi wara la durée de vie. Tfehmeḍ? Donc, awal azedgan yettɣimi toujours d azedgan, même ad t-tesmesxeḍ. Ad t-tesmesxeḍ, mais ad yeqqim d azedgan. Awal ifuḥen, même ad s-tmuddeḍ tezdeg, ad s-tesnunfuḍ tezdeg, jamais ad yeqqim toujours ifuḥ. Ṣafik, ilaq ad neddu d lweqt-a, et surtout, nekkini, des fois, xedmeɣ imeslayen, qqareɣ-as la parole facile. Je complique pas, surtout, surtout, surtout par rapport aux immigrés-nneɣ. Tura tagi d tamsalt nniḍen. Donc, ass-nni ruḥeɣ ɣennaɣ la première fois di Canada, ufiɣ arrac, igerdan, 8 ans, 9 ans, 10 ans, 6 ans, deg leɛmer i d-usin ar tmurt. Vu la cherté du billet, tout ça, neẓra akk la situation amek. Eh ben, à travers la parole-nni i isehlen akken, ḥefḍen taqbaylit, ttɣennin-iyi-d les chansons-inu, j'étais, amek i qqaren akken, d lferḥ ameqqran, a Suhila. Parce que ulac lferḥ yecban afennan mi ara d-ixemmem tazlit, a Suhila. Après, ad teffɣeḍ ar berra, medden ad k-tt-ttɣennin, neɣ mi ara txedmeḍ akka. Voilà. Ma tiliḍ sur scène, Massi ad yessusem lɣaci ad cennun. C'est la même chose, kemmini a Suhila, mi ara tiliḍ ad truḥeḍ ar tmeɣra, neɣ ad tiliḍ deg berra, am d-inin medden, wala a Suhila, nḥemmel l'émission-inem, theddreḍ-d mliḥ, tpoziḍ les questions i ilaqen, tettḥettimeḍ ahat achanteur-nni d acu ara d-yini, atan tzergeḍ-as la question ihenna, atan tpijiḍ. Donc, mais c'est ça ce que les gens, d acu d imdanen yebɣan ad ẓren, tfehmeḍ, bɣan, Donc, ikfuden daɣen ad ẓren ccna zeddigen neɣ tidwilin i ara lemden, axaṭer akka d-nniḍ, même nekkni aṭas i d-iqqaren nferreḥ ma nsel i teqbaylit-nwen, xaṭer teshel, nesselmad-itt i tarwa-nneɣ. Ben, c'est normal. Neɣ tamaziɣt en général. Neɣ tamaziɣt en général, après tamaziɣt-agi, c'est en général, amek i d-tenniḍ akka s umata, mais taqbaylit-nneɣ nekkni, taqbaylit-nneɣ i nettɣenni, taqbaylit-iw i bɣiɣ ad sḥefḍeɣ i mmi d yelli nekkini. Tfehmeḍ? Après, ad iḥfeḍ tamaziɣt d ayen lhan, d ayen lɛali daɣen. Mais ça reste la langue maternelle, qqaren-as la langue maternelle. D tayemmat i d kullec deg ddunit-agi. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, Massi. Ad nruḥ ad nẓer kra n les clips. Tikkelt-agi d nekkni ara k-yawin, ad nḥewwes yis-k. Akka, ad ten-id-nẓer u ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ur ismeḥsis i d-qqaren gar-aneɣ bɣan ad ferqen. Yak kemm teḥsiḍ nekki ẓriɣ d tayri-nneɣ i idumen. Ur ismeḥsis i d-qqaren gar-aneɣ bɣan ad ferqen. Yak kemm teḥsiḍ nekki ẓriɣ d tayri-nneɣ i idumen. Wellah ar ḥemmleɣ-kem, wellah ar ḥemmleɣ-kem, wellah ar ḥemmleɣ-kem, tayri-m deg idammen-iw. Seg wul mennaɣ-kem, si temẓi-w ɛecqeɣ-kem, wellah ar ḥemmleɣ-kem. Wellah ar ḥemmleɣ-kem, wellah ar ḥemmleɣ-kem, wellah ar ḥemmleɣ-kem, tayri-m deg idammen-iw. Seg wul mennaɣ-kem, si temẓi-w ɛecqeɣ-kem, wellah ar ḥemmleɣ-kem. Massi, lklip-agi nebɣa ad k-nawi ar wanda ahat i d-tluleḍ, ar uxxam n lejdud. Axxam imawlan. Imawlan, voilà, parce que axxam n lejdud mačči d wagi. Mais d lqaɛa n lejdud. Voilà. Voilà, dagi d lqaɛa n lejdud. Ar wakal n taddart-ik. Exact, ar Yiɣil Ɛli. Ar Yiɣil Ɛli. Voilà, ar Yiɣil Ɛli. Iɣil Ɛli, ahat din akk i ttafeɣ iman-iw akk, Suhila. Malgré dagi d-luleɣ, luleɣ deg Lezzayer, mais nekkni imawlan-nneɣ, d'ailleurs, ad ssiwḍeɣ sslam mliḥ i dadda ɛzizen, i baba, nekkni neqqar dadda. Deg Yiɣil Ɛli neqqar dadda. Dadda mačči d ɛemmi ameqqran. Dadda d baba. Deg Yiɣil Ɛli neqqar dadda. Ah bon? Voilà, bac kan ad fehmen, parce que ahat ad d-iniɣ, ad d-ɛiwdeɣ awal n dadda, ur fehmen ara belli nekkni deg Yiɣil Ɛli neqqar dadda, wagi d baba, mu neqqar baba. Voilà. Donc, seg zik yettawi ɣer tmurt. De toute façon, c'est simple. Bac ad kem-id-sseḍseɣ kan akka cwiṭ, ad d-nesseḍs, ad d-iniɣ une vérité. Ki tessneḍ-iyi a Suhila, ḥemmleɣ ad d-iniɣ la vérité. Ruḥ kan a Massi. Cwiṭ deg uḥzaq-nni akka deg iman-ik. Ur ḥemmleɣ ara s waṭas. Ruḥ kan, ruḥ. C'est simple a Suhila. Zik, ma neɣra d lexmis, ur neqqar ara d ssebt. Ma neɣra ssebt, ur neqqar ara d lexmis. Xtirat. Almi d tikkelt la directrice, elle a convoqué mes parents, tenna-yi-d, bon, Katac. Tenna-yi-d, tenɣiḍ akk taddart. Parce que à chaque fois, anwa i yemmuten? À chaque fois, anwa i yemmuten? Tenna-yi-d, dayen taddart-ik tekfa. Awi-d imawlan-ik. Ara tɛebbas merra. À chaque fois, ruḥ awi-d aya, tani, à chaque fois, le mot-nni, mi ara nekteb akken bac ad nekcem. Donc, wagi, parce que tellement nṣebber ara ɣef tmurt, nennum tamurt, que à chaque fois, chaque week-end, nesɛedday-it deg tmurt. Di tmurt. Donc, am akken dinni teɣli timiṭ. De toute façon, teɣli timiṭ imawlan-nneɣ, teɣli timiṭ n lejdud-nneɣ. Donc, nekkni ur nezmir ara ad nxalef aẓar. Qqaren-as s teqbaylit, mejjir ur yettxalaf aẓar. Ak yeɛfu Rebbi. Voilà. Donc, nekkni daɣen d arraw n tmurt, nekkni daɣen d arraw n taddart. Arraw n udrar. Iɣil Ɛli, d acu am d-iniɣ, Iɣil Ɛli, Iɣil Ɛli, c'est mon honneur, taddart n Ṭawes Ɛemruc, taddart d-yefkan aṭas n yismawen, ya ḥesra, beaucoup d'intellectuels aussi. John Muhub Ɛemruc. Et puis, Iɣil Ɛli, yusa-d Ḥeǧǧuǧa, tusa-d donc la télévision-nneɣ ɣer Iɣil Ɛli, tusa-d TV4. Donc, amek i qqaren akken, nsers-iten da. Iɛǧeb-asen lḥal s waṭas. Umbeɛd, il y avait une vérité, acimi ferḥen, ils ont témoigné, l'équipe de la télé, ils ont témoigné que ça fait plaisir, afennan-agi, amek i t-ḥemmlen deg taddart-is. Ad nẓer amek i k-ḥemmlen di taddart-ik, ad d-nuɣal. Azul. Amek a Massi? Azul ay Ɛziz. Amek-ik? Ça va? Kulci normal? Ça va, lḥemdullah. Kulci normal. Ila Rebbi d aseṭṭar. Ttweḥḥideɣ Rebbi di lweqt-a kulci normal, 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 di lweqt-a kulci normal, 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 ila Rebbi d aseṭṭar. Ttweḥḥideɣ Rebbi di lweqt-a kulci normal, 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 di lweqt-a kulci normal, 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 ila Rebbi d aseṭṭar. Normal, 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 ila Rebbi d aseṭṭar. Normal, normal, ila Rebbi d aseṭṭar. Yalla, akka. Ad d-nini tanemmirt tameqqrant i le réalisateur-nneɣ tura n Tirga Ufennan, Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa, netta i d-yerzan ar ɣur-k di tedwilt-ines, mi isemma Itran ar Yiɣil Ɛli. Exact, netta i d-yerzan ar ɣur-i. U Massi toujours la classe, xas di taddart. Ssifriɣ-d akka gar-asen. Tura qqareɣ-as ula lǧin-inna, tura d-yeffeɣ la mode, nekkini lsiɣ. Acḥal aya? Ruḥ kan, ruḥ. Acḥal aya? La modestie zeɛma. Bien, ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ. Ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ. Bah oui, yusa-d, ass-nni d-yusa Anis Ḥeǧǧuǧa, vraiment, je le remercie beaucoup. Usan-d xedmen s wulawen-nsen. Daɣ ula d nekkini ur ten-ǧǧiɣ ara. Imawlan-iw surtout. Et puis Anis Ḥeǧǧuǧa, ẓid acu d-nniɣ si Lina Farid Ben Deḥman, ahat Anis Ḥeǧǧuǧa fois 10. Anis Ḥeǧǧuǧa, c'est un vrai bosseur. D axeddam, d axeddam ur iɛeggu ara, ur yessin ara d acu teɛyiɣ. Donc, c'est normal, en une journée, crois-moi, à Souhila, c'est en une journée qu'on a fait tout ça. On a fait deux clips plus l'émission. Ça fait que oui, c'était en une journée, c'est toute l'équipe qui était mobilisée. On a fait le clip, on a kulci normal, nerna win n unhar ḥemmleɣ-kem, nḍebber-d aɛidiw sur place, nḍebber-d uɛidiw-nni zeɛma d kečč. Ay, yerna d netta i yegren akk deg leɣraq-agi. Wala ḍebber-d aya, ḍebber-d aya, xdem-d aya, xdem-d aya. Eh ben, on l'a fait. Eh ben voilà, c'est un bel archive. Non seulement fell-i nekkini, tis snat, l'image n taddart-iw. Taddart-ik. Ad teqqim à vie. Voilà. Donc, uḍebbal-nni yellan yid-k daɣen? Widak yellan yid-i. Aḍebbal, aḍebbal-nni yellan yid-k. Wid-a n ɣur-neɣ d iḍebbalen n At Ɛebbas. Donc, s-nsiwḍeɣ sslam ameqqran, wid-a d iḍebbalen n Uẓru. Parce que nesɛa, nekkni atan Yiɣil Ɛli, yella yiwen udrar akka sufella, qqaren-as Aẓru. Aẓru. Voilà, aɛidiw-nni n Dda Ɛetman, Dda Ɛetman i ɣ-t-id-yewwin. Mazal-it Dda Ɛetman. Ẓriḍ a Suhila, j'ai remarqué, ad iṭul Rebbi deg leɛmer-is, bien sûr, mazal-it. D aḥbib n baba. D aḥbib n baba, ṛṛuḥ. Leɛmer-nnes di sin. Ncallah. Mi ara d-tadreḍ akkagi wid i ixedmen, yelha win iceffun i lxir. Yelha win iceffun i lxir a Suhila. Tura hat s-nini nesṭuqqet lehdur. Mais non, lehdur-agi, ça va faire plaisir à beaucoup de gens. Xaṭer ass-agi xas ad nsel i Massi yeɣna-yaɣ tizlatin, mi tigad-agi nezmer ad tent-nsel sur YouTube, neɣ anda nebɣu, neɣ les CD, neɣ mi nebɣa ad nissin Massi akka. Eh ben, ula d nekkini, eh ben, ula d nekkini, d tagi d l'émission bɣiɣ ad sɛeddiɣ yid-m a Suhila. Bɣiɣ ass-agi ad nini, ad nqeṣṣer, ad neḥku ayen iɛeddan, ayen i d-iteddun, ayen i ɣ-iqerḥen, ayen i ɣ-iferḥen. Donc c'est ça le principe. Ass-agi neqqim, Face à face, ass-agi jeu de vérité. Voilà. Donc, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tesmektaḍ-iyi-d s le clip-agi, s le tournage. Ça remonte quand même à loin. Ẓer acḥal ayagi fell-as tura wagi? Ça fait presque 10 ans. 10 snin. Allah ibarek, 10 snin ar deffir. Nniɣ-am-d lweqt yettṛabaɛ. Massi teqqimeḍ-d Massi kan, Allah ibarek. Ahat balak. Bac ad timɣureḍ. Donc, tebɣiḍ ad timɣureḍ. Allah ibarek, il look bien et tout, Allah ibarek. Yeɛni d lɛebd yettaken aṭas l'importance i yiman-is, ama d la présence-ines akk. Ah, c'est très important. Ẓer am d-iniɣ a Suhila, aṣeggad, aṣeggad. Yesɛa gma nekkini d aṣeggad. Gma Maziɣ, Maziɣ, gma, yesɛa akk imdukal-is, Belqasem, c'est un groupe. Gma-agi d aṣeggad, yecba-d ar ɛemmi Crif, iḥemmel ṣṣyada et tout. Mi ara d-iɛeddi ad yeffeɣ bac ad iẓer, c'est la période tura tebdu, bientôt la période n ṣṣyada. N ṣṣyada. Eh ben, ad iqerḍes iman-is. D tamekḥelt. Ad iqerḍes bien comme il faut. Pourquoi? Parce que il respecte, il met sa tenue. Yeẓra iteddu ar icekriden, ar weẓru, yezmer ad igrireb, yezmer, que ce soit une chaussure classique quand même. Ad iles les godasses-ines, ad yeffeɣ am uɛsekri. Donc, un artiste aussi, c'est pareil. C'est pareil, parce que ackit temsalt-agi tjebdeḍ akka telha. Des fois, s-qqaren yettmuddu aṭas i yiman-is. Non, mačči iman-iw i ttmudduɣ. Nekkini bɣiɣ ad fkeɣ ṣṣifa lɛali. Am yaxir ad teẓreḍ afennan akka d azedgan, icebḥen, yemɛen, ḥnin. Ma tettruḍ ad yettru, ma yeḍsa-d ad yeḍ-, ma teḍsiḍ ad yeḍs. Neɣ akka. Donc, c'est important la tenue. La tenue, nekkini, pour moi, c'est très important. Ad naf ifennanen-nneɣ n zik, par exemple, ma nruḥ Takfarinas, Rabeḥ Asma, Ayt Mengellat, mara ddan d la classe kimaren, ɣas acebbub-nsen akka bouclé. Imaren c'était à la mode, c'était la tendance et tout, imawlan-nneɣ zik necfa-yasen les pantalons pattes d'éléphant et tout, c'est d win i d look kimaren. C'était look kimaren. D'ailleurs, ça revient à la mode maintenant. Voilà, voilà. Très bien. Maintenant, c'est peut-être la génération future, pattes d'éléphant, tura, zik ulac argaz, la majorité akk s les cheveux longs. Très, d ṣṣeḥ. Necfa-yasen, cfiɣ-d i ɛmumi, cfiɣ-d Pantoux-agi kkaten-t. Pantoux zik, mačči la publicité. Ah, d ayen, di périmé, mazal am din. Massi, ad tt-id-neḥbes dagi, ad nruḥ ar tezlit nniḍen, A yemma ɛzizen am ṛṛuḥ. A yemma ɛzizen am ṛṛuḥ. C'est une chanson, bien sûr, tban. C'est un message direct pour la maman. Tehduɣ akk i tyemmatin n ddunit. Parce que tayemmat, d acu ara m-d-iniɣ, akken nebɣu nehḍer-d a Suhila ɣef tyemmat, mačči d kra. D tidet. Drus. U yal afennan amek i d-yecna tayemmat. Yerna mazal ad irnu ad yili ccna ɣef tyemmat. Ɣef tyemmat. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad tt-id-necnu a Suhila? Yerbeḥ. Ahat ad tt-id-necnu xir ma nehḍer-itt-id. Tanemmirt. Asawaḍ ar ɣur-k, ad tt-id-nehdu merra i tyemmatin, i kunemti i iḥemmlen Tirga Ufennan s teɣzi leɛmur-nkent merra. Qqimet yid-neɣ, mazal Tirga Ufennan akked Massi tettkemmil yid-wen. A yemma ɛzizen am ṛṛuḥ, a yemma ɛzizen am ṛṛuḥ, a taḥnint mel-iyi-d ddwa, ad nudeɣ d ṭṭubba d lecyux, ulac taḥcict ur neswa. A yemma ɛzizen am ṛṛuḥ. Teḍra-yi diɣ am ufrux, deg yifer yečča tiyita. Mi yeɛreḍ yebɣa ad iruḥ, iḥus ur yezmir ara. Teḍra-yi diɣ am ufrux, deg yifer yečča tiyita. Mi yeɛreḍ yebɣa ad iruḥ, yemma ɛzizen am ṛṛuḥ, a yemma ɛzizen am ṛṛuḥ. A taḥanint mel-iyi-d ddwa, ad nudeɣ-d ṭṭebbat d lecyux, ulac taḥcict ur neswa. A yemma ɛzizen am ṛṛuḥ. Ah, a yemma, yemma, a yemma, yemma. Qqlen leɛbad d lewḥuc, d-yegri wara tamneḍ. Ad yettru am uberruc, i wakken ad iḥnineḍ. Qqlen leɛbad d lewḥuc, ur d-yegri wara tamneḍ. Ad yettru am uberruc, i wakken ad iḥnineḍ. Mi tɣefleḍ ar daki iḥuc, s ufus-ik ad tettewteḍ. A yemma ɛzizen am ṛṛuḥ, a yemma ɛzizen am ṛṛuḥ. A taḥanint mel-iyi-d ddwa, ad nudeɣ-d ṭṭebbat d lecyux, ulac taḥcict ur neswa. A yemma ɛzizen am ṛṛuḥ. Ḥesbeɣ leḥsab-iw yelha, mi s-ɛawdeɣ tafeɣ ixuṣ. Teḍra-yi diɣ a yemma, am jeɣlal yedmuɛ aṛus. Ḥesbeɣ leḥsab-iw yelha, mi s-ɛawdeɣ tafeɣ ixuṣ. Teḍra-yi diɣ a yemma, am jeɣlal yedmuɛ aṛus. Ṣṣura-s temmečč tekfa, netta yenṭeḍ deg ukermus. A yemma ɛzizen am ṛṛuḥ, a yemma ɛzizen am ṛṛuḥ. A taḥanint mel-iyi-d ddwa, ad nudeɣ-d ṭṭebbat d lecyux, ulac taḥcict ur neswa. A yemma ɛzizen am ṛṛuḥ. Tanemmirt. Massi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tezlit-agi-nni, di lebɣi meṛṛa n tyemmatin-nneɣ, meṛṛa i iḥemmlen tirga ufennan, ad kent-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa n tzemmurt, yak teɣzi n leɛmer, ncallah. Tanemmirt, a Massi. Uck-itt ddeɛwa-yagi, ṣṣeḥḥa n tzemmurt. Akken qqar. Wallah, ar ṣṣeḥḥa n tzemmurt. Umbeɛd ad m-d-iniɣ kra n imeslayen f ddeɛwa-yagi, après ad d-asen. D ayen yelhan, ncallah. Voilà. Ncallah. Parce que tesmektaḍ-iyi-d s yiwen n lɛebd ɛziz fell-i mliḥ, mais après ad nehder fell-as. Ruḥ ini-t-id kan tura. Après. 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 Aya, ruḥ, akken k-yehwa. Ad nkemmel, Massi, dima, ma rriɣ-k 20 iseggasen ar deffir. Tizlit tamezwarut i yecna Massi, ma yella yecfa fell-as. Ad ɣ-tt-id-tawiḍ kan akka, en a cappella deg umkan-ik? Alors, qqareɣ-as, viens, viens, ma jolie, je t'emmène chez nous là-bas, mon pays, la Kabylie, les montagnes du Djurdjura. Viens, viens, ma jolie, je t'emmène chez nous là-bas, mon pays, la Kabylie, les montagnes du Djurdjura. Mais ça remonte à loin, ça. Tagi xedmeɣ-tt, d'ailleurs, win i tt-id-icomposin lawan-nni, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, d Farid Kezzim. Ad t-yerḥem Rebbi. Donc, c'était paroles musique, Farid Kezzim. Après, nniɣ-as, pourquoi ce texte en français ? Parce que si d-bdiɣ tagi, vraiment, c'était en 2002, bac ɣennaɣ Fou de toi en 2004. Donc, c'était ça la première chanson. Après, nniɣ-as, acimi s le français, yenna-d, ajdid, ajdid a Massi, ajdid. Tu es un jeune étudiant, Theddreḍ bien taqbaylit, theddreḍ bien tarumit, et tout ça. Pourquoi ne pas mélanger les deux ? Et c'était pas le succès avec la chanson-agi, mais ajdid-nni netta i yella yettvizi akken, newweḍ ar ɣur-s, di Massi. I iwala di Massi, et ben, s yis i nexdem le succès en 2004 s Fou de toi. Fou de toi. Voilà. As-d ciṭuḥ akka deg umkan-ik. Fou de toi, comme tu le vois, je t'aime trop, à mon amour, je t'aime trop, à mon amour, tu es ma joie, kemmi d lehna, s yisem ddunit tettnur, notre amour éternel, f lsas ara t-nebnu, tu m'aimes et je t'aime, ar zdat ara nelḥu. Fou de toi, comme tu le vois, je t'aime trop, à mon amour. Quelle belle époque. C'était une très, très belle époque. Tidet. Teẓriḍ, imaren, malgré tura, am d-iniɣ, a Souhila, on travaille, je travaille toujours, ssarameɣ toujours ad kemmleɣ l'émission-nni déjà isem-is Tirga Ufennan. Ur tettfakka ara Tirga Ufennan. Ur tettfakka ara Tirga Ufennan. Ur tettfakka ara. Tidet. D awal lɛali. Mais leḥrara-nni n 2001, 2000, 99, leḥrara-nni n les débuts, a Souhila, c'est, wah, lukan yiwwas ay d-uɣal. C'était magnifique, c'était magique. Ass-a n tirga. Dɣa imi d-tbaneḍ kan s Fou de toi, ad d-nini tufrareḍ-d s yis. S yis. Ḥemmlen-k medden, teṭṭfeḍ amkan-ik. S Fou de toi, après, deg yiman ur tesɛiḍ ara le droit, Massi, ad tuɣaleḍ ar deffir, neɣ ilaq obligé ad tkemmleḍ fell-ak. Yusa-yak-d yuɛer cwiya lḥal lweqt-nni? Mliḥ. Nekkini imarni, aseggas aneggaru ara d-awiɣ la licence-inu deg le droit. Deg le droit. Voilà. Widak ur neẓri ara, Massi d abugaṭu. Ah, d abugaṭu, yalla. Win i t-yeḥwaǧen, ata da. Ah, inchallah, ur ɣ-tteḥwiǧin ara deg wayen. Ṭixer ur t-id-neqqar ara, Souhila. Voilà. Imaren, c'est normal, nekkini imaren, ma tebɣiḍ ad m-d-iniɣ la vérité, mi yebda yettṣuni akka tilifun-inu, yettsawalen timeɣriwin et tout, tella Massa Naɛima Ɛbabes ayagi, nous étions un groupe d'amis. Après, ma d-iṣuni tilifun, nniɣ-as d tameɣra, d tameɣra. Ini-ten-id, nekkini d acu sen-qqareɣ, nniɣ-asen xaṭi aql-in d axeddam. Acimi? Parce que ur ẓriɣ ara amek ara d-bduɣ, amek ara d-fakeɣ. D tidet. C'est difficile, a Souhila. Après, ad lḥuɣ deg berra, ttasen, atan Massi Fou de toi, Massi Fou de toi, Massi. Un moment, ur teẓriḍ ara amek ad tripundiḍ. Axaṭer kečč déjà yakan ahat ur turǧiḍ ara akken ad teṭṭfeḍ amkan-ik i k-ḥemmlen medden akken ɣef tikkelt. Ur tezmireḍ ara, un succès vraiment ur yesɛi ara tilas. Non, jusqu'à présent. Voilà. Jusqu'à présent, Fou de toi. D'ailleurs, mi d-teffeɣ A Zzin-iw, balak annect-agi ilaq ad t-id-nehder après, ad d-ḥkuɣ. Non, le conflit qu'il y a eu, le conflit, parce que yeḍra yiwen umuckil gar les générations. Par exemple, mi d-teffeɣ A Zzin-iw, deg tmeɣra, par exemple, les jeunes ad demandin kan A Zzin-iw, allez, A Zzin-iw, amni A Zzin-iw, et ben, ttasen-d ɣur-i, les couples-nni yejewjen akken en 2004, 2005, yesɛeddan tameɣra-nsen s Fou de toi, Si tu m'aimes, et cetera. Ttasen-d ɣur-i, ini-d, bon, Massi, ur ɣ-tettu ara nekkni. Ya, bon, c'est bien beau, A Zzin-iw wagi, teɛǧeb-aɣ u kullec, mais nekkni nebɣa ad necḍeḥ s Fou de toi, nebɣa ad ten-id-tesmektiḍ s l'époque-nni. Exactement. Donc, d annect-agi ara k-yeǧǧen belli tuɣac-ik ur mmutent ara. Toujours, medden qqimen fidèles yid-k. Ahat le secret dans tout ça, am d-iniɣ, d acu-t, c'est le respect, d leqder. Kini d wagi ara naf di Massi. Kini d Rebbi, c'est très important, afennan yettqadaren déjà iman-is. Iman-is. Après, yettqadar medden. C'est très, très important. Umbeɛd, mi ara tkecmeḍ deg le créneau-nni, les galas, timeɣriwin et tout ça, il y a la ponctualité, le sérieux. D wagi daɣen i d Massi. Ur d-qqareɣ ara on est parfait, d lekdeb, a Souhila. C'est par faute qu'on apprend, ilaq ad neɣleḍ bac ad neḥfeḍ deg ddunit-agi. Mais maɛlic, ad tɣelḍeḍ, ma ur tɣelḍeḍ ara 90%. Ad tɣelḍeḍ 10%. Mais 90%-nni ad ḥarben fell-ak. Ad k-yeɛfu Rebbi. Xaṭi, yeɣleḍ, ahat meẓẓi, yerna bdiɣ meẓẓiyeɣ. Meẓẓiyeḍ maḍi, justement. Bdiɣ meẓẓiyeɣ, ahat balak imar-nni sur les plateaux nniɣ-d kra imeslayen ur ilaq ara ad ten-id-iniɣ, balak cniɣ-d kra n tuɣac ur ilaq ara ad tent-id-cnuɣ, balak hedreɣ d ṣṣifa avec des gens ilaq ara ad hedreɣ akkenni, mais nettimɣur, nḥeppeḍ. U ddunit tesɣaray-aɣ aussi. Lɛibad i d-nettemlili, yal yiwen ad neḥfeḍ ar ɣur-s. C'est normal. Ama d ayen yelhan, ama d ayen ur nelhi, ad nebɛed fell-as. Exactement. Donc, ncallah, ad aɣ-yawi Rebbi f ubrid iṣewben. Ncallah. Voilà, d aya ara d-iniɣ. Et puis, le grand merci revient toujours au large public, a Souhila. Parce que fehmeɣ belli kem tik-ḥemmlen, tik-ḥemmlen medden, ur ttaken ara deg-k afus. Ma yella ahat balak tessufɣeḍ tizlatin tijdidin neɣ tisfifin tijdidin, amek i neqqar akken nekkni, nehder tura cwiya commercialement, tu n'as pas réalisé des ventes. Par exemple, ur yelḥi wara l'album-nni neɣ xedma, mačči parce que ttun-k, ahat ur sen-tefkiḍ ara ayen bɣan, ayen i yurǧan deg-k. Exactement, c'est ça la différence, c'est ça justement, d annect-agi i ilaq ad nefhem. Mais une fois sen-tmuddeḍ kan ayen i bɣan, ad uɣalen ama ad uɣalen, dagi ara tessiniḍ, oh, finalement ḥemmlen-iyi. Finalement, nekk ahat i yestehzan. Parce que ça arrive nestehzay. Des fois, nxeddem des chants, des musiques, on essaye, ur d-qqareɣ ara diri-tent parce que la musique, a Souhila, nekkini, ma façon de voir les choses. Ncallah, wigi akk i ɣ-d-iẓerren akka, ad iliɣ nniɣ-d lehdur imeɛnen. Nekkini, pour moi, il y a pas de jugement sur la musique. Parce que la musique, c'est universel. Tura, am violon-agi, un Américain, il peut l'utiliser. Bah, Cheikh Dahman Ben Dahman, netta ara s-yuran le violon, il va lui donner la touche berbère, la touche orientale, rruḥ-nni nneɣ, netta, c'est ce qu'il cherche. Ça l'intéresse pas, il va jouer la musique-nni à l'occidentale. S'il a cherché. Donc c'est pour ça la musique, c'est universel. Wagi, c'est un exemple. Kini, pour moi, le jugement, neɣ la critique, ad yili beaucoup plus f imeslayen, a Souhila. Voilà. Dinna afennan ur yesɛi ara le droit ad yeɣleḍ. Voilà. Ad iqader iman-is akken i tettẓur deg-s, u ad iqader le public-nni ara s-d-islen. Exactement. Deg Rebbi imeslayen nutni i yesɛan le poids akter, nekkini tura am d-iniɣ, Fou de toi-agi mi d-teffeɣ, aql-aɣ nhedder fell-as. Mi ruḥeɣ ad d-ɛeddiɣ deg télévision, la toute première fois, deg la télé, parce que Fou de toi-agi, j'ai été critiqué pour Fou de toi. Llan widak imaren ur tt-iqeblen ara, ini-ak wagi yeffeɣ-d s ujdid, amek akka d-yini Fou de toi, d t-id-ini akkagi. C'est leur droit, c'est ça. Parce que nekkni, Leqbayel, mazal-it akka ciṭuḥ, c'est un tabou, d leḥya, d leḥya. C'est un tabou, oui, d leḥya, oui, mais après, fehmen belli que c'est une chanson. Ah, ccna-agi. Imaren daɣen d lawan ibeddel lweqt. Ibeddel lweqt, et puis chanteur-agi d ajdid, meẓẓi. Meẓẓi aussi. Voilà, donc d ayen kan i ilaq ad d-iɣenni, aha, d ayen i t-iwulmen. Bah, ma s-ngi ruḥeɣ ad ɛeddiɣ la télévision s yes, et bah, crois-moi, Souhila, je ne l'ai jamais chanté à la télé. Ad tnadiḍ akk les archives, imaren mi ruḥeɣ ad ɛeddiɣ, il y avait une réalisatrice à l'époque, et directrice de production, tenna-yi-d, tu vas chanter celle-là, tu vas chanter Fou de toi, c'est ça ton succès. Nniɣ-as, jamais a madame, nekkini, j'ose pas ad ɛeddiɣ ad d-iniɣ akka deg télévision, Fou de toi, je t'aime trop, mon amour. Tura, c'est tura tout est sur internet, tesɛam akk les archives, tzemreḍ ad twaliḍ. Ɣennaɣ-d Anda telliḍ a leɛmer. Anda telliḍ a leɛmer, d kemm i bɣiɣ, yes-m ul-iw i yeɛmer. Aywa, cuf, parce que c'était 100% kabyle. Tella akk complet s teqbaylit. Eh ben, ur d-ɣennaɣ ara Fou de toi. Eh ben, le succès, azekka-nni, mi d-découvrin medden l'album, ils ont choisi, c'est les gens, c'est le public qui a choisi Fou de toi et il a fait de Fou de toi un succès. Eh ben, merci. Voilà. Après, juste après, rniɣ-d Si tu m'aimes, rniɣ-d si d-ɛeddaɣ deg télévision. Direct, voilà. Beɛda, akka t-id-nwala, Massi, kan. Ad nruḥ ar tezlit-nni i ɣ-d-textareḍ i wass-agi, Taninna. Taninna, ad tt-hduɣ yiwet. C'est une petite fille du Canada. Elle est très malade. Isem-is Taninna. Xas akken hdiɣ-as-tt déjà. Ad ɛiwdeɣ ad s-tt-hduɣ ass-agi deg Tirga Ufennan, parce que Tirga Ufennan-agi ass-agi ur bɣiɣ ara ad tili d tirga-inu kan, bɣiɣ ad tili d tirga n medden merra wigi i ɣ-d-yettwalin. Ncallah ad nili nessaweḍ-asen akk lebɣi-nsen. Ncallah. Donc, Taninna akked Massi, tura ad s-nsel direct. Atan wwiɣ amṭiq-im a Suhila. Voilà. Massi, nnan-iyi-d belli tebɣiḍ mliḥ ad txedmeḍ l'animation. Tḥemmleḍ? Jamais, proposin-iyi-d ad xedmeɣ l'animation, mais non, c'est une responsabilité a Suhila. Surtout mi ara tiliḍ d acennay meɛrufeḍ. Ahat ad xedmeɣ une émission akka, le principe, par exemple, deg uxxam-iw, neɣ ad kruɣ une salle et tout ça. Ad ɛerḍeɣ, ad nqeṣṣer avec un orchestre. Mais l'animation, c'est, ad yili Rebbi yid-m a Suhila. Ad yili Rebbi yid-m. Kul yiwen kan ad yedhu d ccɣel-is. Ccɣel-is. Voilà. Akka Massi, truḥeḍ ɣer l'orchestre, ok. Ma nekkni ad wen-tt-id-nehdu merra tizlit Taninna, merra tigad ismawen-nsent Taninna, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt. Mazal Tirga Ufennan tettkemmil yid-wen, qqimet yid-neɣ ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Asmi kem-walaɣ, ẓriɣ fehmeɣ ddunit-iw yid-m ara ttɛiceɣ, fell-am ur beddleɣ, fell-am selbeɣ, i kem-ḥemmleɣ, ah ya Taninna. Asmi kem-walaɣ, ẓriɣ fehmeɣ ddunit-iw yid-m ara ttɛiceɣ, fell-am ur beddleɣ, fell-am selbeɣ, i kem-ḥemmleɣ, ah ya Taninna. Nekk yid-m yiwen i lebda, ttiriɣ icerken. Ur yettili dayen i lebda, tenɣiḍ-iyi, ah ya Taninna. Nekk yid-m yiwen i lebda, ttiriɣ icerken i lebda. Ur yettili dayen i lebda, tenɣiḍ-iyi, ah ya Taninna. Asmi kem-walaɣ, ẓriɣ fehmeɣ ddunit-iw yid-m ara ttɛiceɣ, fell-am ur beddleɣ, fell-am selbeɣ, i kem-ḥemmleɣ, ah ya Taninna. Asmi kem-walaɣ, ẓriɣ fehmeɣ ddunit-iw yid-m ara ttɛiceɣ, fell-am ur beddleɣ, fell-am selbeɣ, i kem-ḥemmleɣ, ah ya Taninna. Tmelkeḍ ul-iw tewwiḍ i lebda, s sser-im terḥiḍ i lebda, s tmuɣli n wallen-im i lebda, terḥiḍ-iyi, ah ya Taninna. Tmelkeḍ ul-iw tewwiḍ, s sser-im terḥiḍ, s tmuɣli n wallen-im i lebda, tenɣiḍ-iyi, ah ya Taninna. Asmi kem-walaɣ, ẓriɣ fehmeɣ ddunit-iw yid-m ara ttɛiceɣ, fell-am ur beddleɣ, fell-am selbeɣ, i kem-ḥemmleɣ, ah ya Taninna. Asmi kem-walaɣ, ẓriɣ fehmeɣ ddunit-iw yid-m ara ttɛiceɣ, fell-am ur beddleɣ, fell-am selbeɣ, i kem-ḥemmleɣ, ah ya Taninna. ya Taninna. Asmi kem-walaɣ, ẓriɣ fehmeɣ ddunit-iw yid-m. Ar ttɛiceɣ fell-am ur beddleɣ, fell-am selbeɣ, i kem-ḥemmleɣ, ah ya Taninna. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, Massi. Tizlit-agi ad tt-nehdu i Nayt Megdud Taninna i yellan di Seṭṭif, nettat, argaz-is, mmi-s, tamɣart-is, merra tawacult-ines i yellan di Seṭṭif. Akka, Massi, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Aḥuddu aḥunnu fell-am, a Suhila, tanemmirt. Ur ẓriɣ ara ass-agi un sentiment bizarre. Bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ. Am akken ass-agi, sincèrement, Suhila, c'est comme si que c'est pour la première fois que je passe à la télé. Ur ẓriɣ ara iwacu. Allah ibarek. C'est ahat le poids de cette émission. Ahat. Si, si, d tidet, d tidet. Tenniḍ-t-id juste, n'hésite pas, n'hésite pas. D wagi d rrezg-nneɣ a Massi, d wagi d lferḥ-nneɣ ameqqran, ma yili yiwen yisem a Massi di Tirga Ufennan, wa s-yeɛǧeb daɣen lḥal. Yeɛǧeb-iyi mliḥ parce que nehḍer-d f kra n temsal, yerna aql-in dagi ḥusseɣ am akken, ur ẓriɣ ara, c'est un sentiment, j'arrive pas à exprimer exactement qu'est-ce que c'est, mais iɛǧeb-iyi-d lḥal s waṭas. Yaxi mačči d tin akken wi kem-icekkren a tislit. Xaṭi, non, ur sɛiɣ ara tilufa-agi, non, non. Telhiḍ, ad k-d-iniɣ telhiḍ, diri-k, ad k-d-iniɣ diri-k, yerna ma nniɣ-ak diri-k, c'est pour te corriger. Tikkelt tamezwarut, tenniḍ-iyi-d s lferḥ d ameqqran ara iliɣ yid-wen di Tirga Ufennan. S teɣzi leɛmer-ik a Massi, xaṭer Tirga Ufennan s yis-wen i tella u s yis-wen ara tili, u ilmend-nwen, ilmend merra n widak i ɣ-d-yettwalin. Akka, di lebɣi-nsen. Akka, Massi, ad nkemmel, ma nniɣ-ak, Massi, ass-a ad terreḍ tajmilt. Ad zwireɣ deg Dda Akli Yeḥyaten. Dda Akli Yeḥyaten d azamul, d tigejdit gar tgejda n ccna n teqbaylit. Il nous a bercé, il nous a... Dda Akli Yeḥyaten, c'est vraiment un artiste nekkini que j'aime beaucoup. Yesɛa kra n lmusiqa, a Suhila, sa musique, la musique et les paroles. Donc, d tigejdit, voilà. D tigejdit, exactement. U s teɣzi leɛmer-is, ncallah, ncallah, s teɣzi leɛmer-is, Dda Akli. Yuḍen akk ussan iɛeddan, lḥemdullah, ass-a tuɣal-as-d ṣṣeḥḥa-ines, nessaram-as teɣzi n leɛmer, ncallah, yella yakan iɛedda di Tirga Ufennan, s lferḥ d ameqqran i yeqqim yid-neɣ, nesɛedda yid-s yiwet n tedwilt ara d-yeqqimen i lebda, akka Dda Akli Yeḥyaten, s teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Asawaḍ, Massi. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, d agujil bla lwali. Di tmura ṛwiɣ lemḥan, d agujil bla lwali. Hedren medden yakk fell-i, ulac mu xedmeɣ ccer, ulac mu xedmeɣ ccer. Qqaren-as d aberrani, yusa-d akkin si lebḥer, yusa-d akkin si lebḥer. Hedren medden yakk fell-i, ulac mu xedmeɣ ccer, ulac mu xedmeɣ ccer. Qqaren-as d aberrani, yusa-d akkin si lebḥer, yusa-d akkin si lebḥer. Imi laṣel-iw d aqbayli, anef gma lɛebd ad yehder. Nekkini seg Iɣil Ɛli, anef a gma lɛebd ad ihḍer, jaḥeɣ bezzaf. Ah, ulac wa iḍebbren fell-i, jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan. Ulac wa iḍebbren fell-i di tmura, ṛwiɣ lemḥan d agujil mebla lwali. Di tmura, ṛwiɣ lemḥan d agujil mebla lwali. Bravo Massi, aḥuddu aḥunnu fell-ak, akked l'orchestre-inek, slam d aḥmayan i Dda Akli Yeḥyaten. Dda Akli toujours présent gar-aneɣ. Dda Akli, yerna akken i d aqeṣṣer. D tidet. Yeččur, yeččur, tiqsiḍin, ya ur tregguḍ ara yid-s iɣimi. Ur tregguḍ ara. Ur tregguḍ ara, yerna il parle kan akka doucement, mais c'est un grand artiste. D tidet. C'est un grand artiste, Dda Akli Yeḥyaten. C'est, iwala, iwala, iwala. Il a vu, il a vu dans sa vie. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah, zad, nekkini mi ara d-mmektiɣ akka les anciens-agi. Non seulement nḥemmel ad nɣenni tuɣac-nsen, en même temps, toujours yiwen usirem, yiwet tirga akkagi deg wul-iw, qqareɣ-as, ncallah, ad netbeɛ abrid n wigi. Akken Parce que c'est une responsabilité daɣen, a Souhila. Xaṭer d lsas iṣeḥḥan. Exactement. Yebnan i ccna n teqbaylit. Donc, c'est important ula d nekkni ad netbeɛ abrid-nsen. Donc, ncallah ad t-netbeɛ. Pourquoi pas ? Ayɣer ala? Ayɣer ala? Ala. Voilà. Akka Massi, nessaweḍ-d ar terkent n ccfawat di Tirga Ufennan. Aṭas i iḥemmlen, i yettraǧun terkent-agi, labeɛda ass-agi, akked Massi, akked kra n ttṣawar yakk d tmuffirin i s-d-nhegga. Qqimet yid-neɣ. Terkent n ccfawat di Tirga Ufennan akked Massi, ad nezwir s tteswira tamezwarut. Waouh. Bah, tagi, c'était déjà avec Toufik Ameur. Toufik Ameur, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Ad t-yecfu Rebbi, ncallah. Yehlek mliḥ, a Souhila. Yehlek mliḥ. Toufik, il nous a fait beaucoup de succès. C'est un compositeur. Toufik Ameur, c'est lui qui a fait Fou de toi, il a fait Si tu m'aimes. Même pour d'autres chanteurs, il composait s teqbaylit, il composait s taɛrabt, il composait ccaɛbi, aṭas, aṭas les titres i yellan, mačči d cwiṭ, mačči. Et c'était un homme très généreux. Yella yettmuddu, jamais yettḥasab, parce que iḥemmel lxedma-ines. L'équipe ssnen-t, si je parle de Nabil Chérifi et de Dahman Ben Dahman, ssnen Toufik, xedmen même yid-s. Dagi exactement, mi llan ttseǧǧilen Fou de toi. Exact. Dagi mi ttseǧǧilen, exactement, Fou de toi. Dagi la nxeddem Fou de toi. Telliḍ meẓẓiyeḍ maḍi a Massi dagi. Dagi exactement en 2000, fin 2003, début 2004, bac ad yeffeɣ l'album Fou de toi. Fou de toi. Donc, c'était avec Toufik Ameur et c'était la belle époque, imir-nni tella la cassette, tasfift, mačči d CD neɣ d flash disque. Imir-nni, c'était. Ben, la photo-agi, tout ce que je peux dire, zemreɣ kan ad d-iniɣ yiwen wawal, ncallah ad s-d-ifk Rebbi ccfa, imudd-d ccfa akk i yimeɛḍar, akk i widak ihelken. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa s teɣzi n leɛmer-is, ncallah. Ad nwali tteswira nniḍen. Ah, wa tura ẓriɣ ara kan txedmem-iyi-d une caméra akka bac ad teẓrem l'expression n ṣṣeḥ. Tagi, c'était ma première scène. C'était le 20 avril 1999. Akked ma première troupe. Ẓriḍ le groupe-agi tettwaliḍ akka? J'avais le même. Llan ɣur-neɣ imir-nni les Petits Lions d'Akbou. Dagi deg Uqbu. Deg Uqbu, oui, deg lycée Debbiḥ. Dagi deg wwiɣ le bac-inu. Isem-is lycée? Lycée Debbiḥ Crif. Debbiḥ Crif. Voilà. Et c'était le 1er avril. Ass-nni bdiɣ ccna directement le 20 avril. D acu telliḍ tcennuḍ dagi, ma tecfiḍ? Cfiɣ. Tameɣra n Xelluǧa. C'était, oui, c'était tameɣra n Ḥennu. C'était un enchaînement, cḍeḥ, cḍeḥ a Ṭawes, tameɣra n Xelluǧa, huz, huz a Yamina. C'était beau, c'était magique. Wagi mačči, c'était pas l'école qui a organisé, neɣ un gala, la daïra, neɣ la mairie, neɣ, non, non, non. C'était interclasse. Dagi, exactement, i ččiɣ aserfiq. Atan mliɣ-am-t-id. Parce que à chaque fois heddreɣ ɣef userfiq-agi, quand ma mère, elle a appris que je chantais. Dagi teẓra belli ma ur teẓri ara. Ur teẓri ara. Dagi, c'était yiwet teqqar yid-i. Tzenz-ik-id. Tzenz-iyi-d ar weltma-s, yemma truḥ ar ɣur-s d taḥfaft. Après, mi tewweḍ, tenna-yas, ah, wellah ara Madame Katache, mmi-m yettɣenni, yesɛa taɣect, itwin. Nekkini kecmeɣ-d s nniya-w s axxam, ldiɣ-d kan tawwurt, nniya. Lḥiɣ s nniya, s nniya, mi tt-ččiɣ bien comme il faut. Qqar-iyi-d, ttceggiɛ-ik ar l'école ad teɣreḍ, kečč ad tettɣenniḍ. Finalement, truḥeḍ ar leɣna. Ẓriɣ, yeɛni, les mamans, les parents-nneɣ zik, leqraya i d kullec. I d tamezwarut. Leqraya i d tamezwarut. Kini kecmeɣ-d akka s nniya, kecmeɣ-d kan akka, ldiɣ tawwurt, nniɣ-as, mselxir a yu. Ihi tettɣenniḍ, ihi. Ihi teǧǧiḍ leqraya. Ihi tout de suite nekreɣ, wa, nekreɣ tout de suite, nekreɣ. Nniɣ-as mačči d nekk. Nniɣ-as, yemma, acu d wagi, mačči d nekkini i m-d-yennan akkagi, tenna-yi-d anwa i d-yennan, tɣennam, txemmem deg kullec, amek i qqaren akken, les détails. Mais après, c'est là où je lui dis, imar-nni s-nniɣ nekkini, pour chanter, je vais avoir le bac pour chanter, parce que c'était la condition de mes parents. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥeqq Rebbi baraka. Nnan-iyi-d awi-d lbak, awi-d lbak-ik, xdem d acu tebɣiḍ. À condition. Awi-d kan lbak. Nniɣ-asen ihi, lbak ata deg lǧib-iw. C'était pour chanter. Après, mi d-wwiɣ lbak, imeṭṭawen-nni ḥman akken, mi walaɣ widak ur t-id-yewwin ara, tout le monde, nettru akk merra, tfehmeḍ ara anwa i t-id-yewwin, anwa ur t-id-newwi ara. Donc, c'était la joie. C'est là où j'ai compris l'importance des études. Mi d-wwiɣ lbak, ẓriɣ belli que c'est une grande porte, d tawwurt tameqqrant. Mmektaɣ-d lehdur n jida, fell-as yeɛfu Rebbi, mi teqqar leqraya d ras lmal yerna temmal-d iberdan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Donc, و c'est important, ad tehḍreḍ fell-as, jida Guna, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi. D tagi i k-yefkan ddeɛwi lxir a Massi. Jida Guna, c'est tout, c'est... Nettat i d kullec. Nettat i d kullec. Parce que aṭas n dɛawi lxir i d-tefka, aṭas, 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 aṭas. 14 n sna, 15 n sna deg leɛmer-iw, mazal-iyi gganeɣ sfira weɛrur-is. C'était une femme leader. Trebba-d, trebba-d. Trebba-d yerna texdem, Jida Guna. Tella, lukan ad taf izi, mi ara d-ires akka fell-i, izi, ad d-truḥ, ad s-texdem akka izi-nni, tellement tḥemmel-iyi. Tellement tḥemmel-iyi. Et tessudun-iyi, ẓid anda i tessudun a Suhila, tessudun-iyi da. Teqqar-iyi-d, a mmi, ad k-ssudneɣ gar wallen, ur k-ttaɣent wallen. Ḥeqq Rebbi ar akka Suhila. Twalaḍ, ah? U d lehdur i d-yeqqimen di ccfawat-inek, ah, jamais ad tent-ttuɣ, parce que nekkini sɛiɣ côté-nni cwiya d amɣar deg lmux-iw, deg le comportement-inu. C'est grâce à Jida. Aṭas, nekkni neqqar Jida. Llan wid yeqqaren Yaya. Aṭas i tesselmed. Aṭas i tesselmed mi tella, temmut, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi. Temmut akka, temmut teǧhed. Temmut akka, ad tt-yerḥem Rebbi. Ini-t-ini-d, ruḥ a mmi, ncallah anda teddiḍ tafat, yessebɛed Rebbi fell-ak lqum ḍḍalimin. Ncallah. Nekkini imir-nni ur fehmeɣ ara. Avec le temps, fehmeɣ d acu-t lqum ḍḍalimin-agi. Tina aǧini bla, nekkini qqimeɣ deg umkan-iw, bla ad k-id-yeɛnu alma d axxam, d tagi d nettat finalement. Et lehdur-is ḥaca ddeɛwi lxir. Lxir. Lehdur-is ma tehder yid-i bac kan ay tedɛu s lxir. Teqqar-iyi-d, mi tenniḍ Silina ṣṣeḥḥa tzemmurt, nettat teqqar, ruḥ a mmi, ad k-d-ifk Rebbi lhiba n yizmawen, tezmert n yezgaren, d lǧehd n 70 cbak. Allah ibarek, ncallah, bien sûr. C'est fort. Allah ibarek. Aujourd'hui, ass-agi, qqareɣ-d imeslayen-agi. Teǧǧa-yi-ten-id jida, mais bac kan ad d-iniɣ anda-tt la force, anda-tt la force n imeslayen-agi tura. Est-ce que yella yiwen yezmer ahat ad d-yekteb akka taɣect s le poids n imeslayen-agi? D tidet. Lhiba n yizmawen, tezmert n yezgaren, parce que izem yesɛa lhiba, mi ur yesɛi wara tazmert n yezger ikerzen. D tidet. Regarde le jeu de mots. D tidet. Et pourtant, neqqar le lion, c'est le roi. D tidet. Alors que yesɛa lhiba, oui, mais tazmert n yezgaren i yeqwan, parce que yugar-it uzgar. Exactement. D lǧehd n 70 cbak. Lǧehd n 70 cbak, wallah ma ẓriɣ d acu-t. Ruḥ ad k-d-iniɣ d acu-t, justement. Wallah ma ẓriɣ a Suhila. D acu-t. Ncallah d ddeɛwi lxir n jida-k, voilà, ara k-yawin ar lebɛid. Non, ncallah ass-agi mi ten-id-nniɣ, ncallah, kra win i s-yeslan, ad yerbeḥ fell-as umeslay-agi. Ncallah, ajmaɛin, merra widak i iḥemmlen, widak i d-yettwalin Tirga Ufennan, u jida-k ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah iɣsan-is di lǧennet, ncallah. La tteswira nniḍen? Oh, les anciens, les grands. Ouais. Cheikh Rezqi Baroudi, Cheikh Allawa. Wagi, wallah, il doit être un ami à Allawa le Blanc. Wagi, c'était mon premier zénith en 2004. C'était mon premier zénith, c'était dans la loge. Et c'était un rêve, hein. C'était vraiment le rêve, hein. Yerna 2004, imaren kan, Massi, d-tufrareḍ ɣer Zénith. Ah oui, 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 oui. Ar tzeɣwa timeqqranin. Ah oui, j'ai enchaîné les zéniths, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, jusqu'à 2009. Allah ibarek. C'était, mi newweḍ ad nexdem les répétitions. Mi walaɣ Ḥlawa le Blanc, walaɣ Rezqi Baroudi. Ccɣel, ẓriḍ, m-d-iniɣ, c'était la grande scène. D win i d rrbeḥ ar ɣur-k, a Non, mais wigi, c'est des écoles. Bien sûr. Wigi, c'est des écoles, wigi d lakulat n lfen. Wagi d l'école n rythme, wagi d Ɛlawa le Blanc. Ccix Ɛlawa. Ccix Ɛlawa. Nessawaḍ-as azul d aḥmayan s teɣzi leɛmer-is, ncallah. D acu ara tiniḍ, Ccix, ah, voilà. Ccix Ɛlawa, d tidet. C'est une chance, c'est une chance, c'est un honneur. Wagi akk, il m'a donné de la maturité. Yefka-yi-d rrẓana dès le jeune âge, parce que akken yebɣu yili lḥal, dagi lliɣ meẓẓiyeɣ. D tidet. Donc, yefka-yi-d yiwet n rrẓana akkagi, ahat, des fois, wallah, des fois ttasen-iyi-d akkagi, yettas-iyi-d yiwen lchagrin, yiwen lḥezn akka, qqareɣ-as, oh, très jeune, uɣaleɣ responsable très, très jeune. Nniɣ-as ahat tizzya-watni ur sent-tuqiɛ ara, ttǧelliben, tteffɣen, ttruḥun, nekkini non, ttxemmimeɣ, ilaq ad d-tiniḍ aya, ilaq ad telḥuḍ akka, ilaq teqqareḍ ara wihin, ilaq ad tɛasseḍ iman-ik di yal tama. Ad tɛasseḍ iman-ik, parce que c'est normal, mi ara d-teldiḍ allen-ik, ad d-tafeḍ, ar wigad-agi d zzher daɣen. Ahat aṭas ifennanen, aṭas ifennanen ahat meqqrit lḥan di ccna, ameɛna ur ssawḍen ara ad mlilen d yismawen yecban wigi. D zzher, oui, oui, d zzher, oui. Tagi? Oh, oui, c'est ça, c'est la troupe de danse de Montréal. Tella terbaɛt Tafsut n Taseɛdit, tt-id-iḍegger Rebbi s lxir. C'est une femme qui bosse pour la culture kabyle au Canada. Elle bosse beaucoup. Iǧehden, ncallah. Voilà, Weld Ḥemmuda, Taseɛdit. Tagi, c'est la petite troupe. Donc, c'est la future génération. Et ils ont fait un beau passage avec moi, mi ɣennaɣ dinna di Montréal. Après, wwin-iyi-d un beau bouquet de fleurs. C'est la rouquine, la, tin i yesɛan akka ccɛer azeggaɣ. Attan s tama-yaki. Tuɣ-id le beau bouquet de fleurs-ihen. Et c'est magnifique. Wagi ẓid, acu tura nfeɛ deg wannect-agi a Suhila? Nfeɛ deg wannect-agi, voilà la génération qui va me donner de l'espoir. Bac ad kemmleɣ, bac ad s-iniɣ isem-iw mazal ad yernu. Ncallah. U mazal lxir ar zdat, ncallah, parce que wigi tura, wigi d-yettimɣuren. Tidet. Ttimɣuren-d ad cfun f Massi. Alors, tagi, Massi, wihin d keččini? Wallah lɛaḍim, waqil mačči d nekk, ḥaca, Zumba, yeɛni. Oh, meqqrit imeẓẓuɣen-iw di. Wallah, a sidi, balak d la coupure. Lmikru-inek a Massi. Ffɣen-d akka. Wi d nekkini, wagi deg uxxam-iw, deg taddart, deg Iɣil Ɛli. Deg Iɣil Ɛli. Ass-nni i d-yusa, ass-nni i d-yerza ɣur-i Ḥeǧǧuǧa akked l'équipe n TV4 s lferḥ ameqqran. U d tini d tadwilt taneggarut n Itran, ah? S yis-k i ɣelqen Itran. Ihi bien. Ihi bien. Voilà. Donc, oui, nesɛedda, yerna akken i yesɛa rrẓan akka, am kemmini uqcic-agi deg l'animation, parce que kini Ḥeǧǧuǧa xedmeɣ yid-s d'abord deg l'animation. Tura, Allah ibarek, tadwilt n Tirga Ufennan, voilà. C'est le maestro n Tirga Ufennan. Exactement, Allah ibarek, ad ikemmel Rebbi. Ncallah. Ḥemmlen-t akk, ḥemmlen-t akk taddart-iw, ar tura mazal cfan. Muḥ Itran. Muḥ Itran, mazal cfan fell-as, voilà, wagi d arrac akk n taddart-iw, Iɣil Ɛli merra, les jeunes ulin-d si Ginduz, s tqerrabt, ǧi ad d-iniɣ, ur yettkupi wara. Ẓriḍ, c'est beau. Allah, ɛemmi, ma kupiɣ-k. Ɛuddeɣ d lɛid, parce que tḥemmleḍ ad tiniḍ di lxaṭer, di lxaṭer, ad tuɣ, ad ziɣ tirgu fell-ak. Ass-agi d tadwilt-inek. Voilà. Dagi, vraiment, dagi, deg At Jmaɛa, i ukessar ar lgaṛaǧ, amkan-nni neqqar-as nekkni lgaṛaǧ. Donc, dagi akk les jeunes-agi usan-d merra, yella gma Maziɣ dihen, yella Belqasem. Semḥut-iyi ma yella ttwaliɣ akka, c'est bac ad ɛeqleɣ wid akk yellan di la photo, parce que j'ai pas mémorisé. Aṭas, aṭas i yellan dagi akk d arrac n taddart, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Iɣil Ɛli toujours présent deg lḥayat-iw. Vous êtes, Iɣil Ɛli, c'est de l'honneur n daglaw. De l'honneur, de toute façon, nekkini, am d-iniɣ, ḥemmleɣ ayla-w, ḥemmleɣ kra yellan d aqbayli. Ḥemmleɣ akk Leqbayel. Qqareɣ-asen, cḥal tikkal akka deg Facebook-inu xeddmeɣ-d un statut. Mazal, mazal ad nehḍer dinna. Yeɛni tura yusa-d wawal, nniɣ-t-id. Toujours qqareɣ-d, wallah, ma regmeɣ-d aqbayli, ma iqerḥ-iyi lḥal f uqbayli, xas akken iqerḥ-iyi-d s wawal. Acimi? Cerken-aɣ idammen. D taqbaylit kemmini, nekk d aqbayli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D awal, c'est ça le principe. Après, ini zad sya, ini nqes sya, ini ixuṣ sya, et puis tagi d ddunit, voilà. Ad nwali la vidéo-yagi, u ad d-nuɣal daɣen a Massi. Azul a mmi ɛzizen, ɛeslama-inek. Massi-agi d aqcic-nneɣ, mmi-s n taddart-nneɣ. D aqcic yeɣran, yefhem, yettɣenni, d afennan ikemmlen. Ncallah di lur s ar zdat. Ncallah. Ɛeslama a Sasi. Ɛeslama, ṣaḥit. Axuya Massi, Allah ibarek. Ana wehrani u nḥebbeh. Xlaṣ. Merci Sasi. Brahim. Ah, bien, Massi. Bezzaf, mimi. Suɛad. Massi, nekkini ḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-t, ttqadareɣ-t, d mmi-s n tmurt-iw. Tanemmirt. I kečč, a Lyas? Azul fell-awen. Nettḥibbi Massi. Nḥemmel-it. D argaz ikemmlen. Nekkni nḥemmel Massi, aql-aɣ deg jmaɛa anda i d-yekker Massi. Tanemmirt-nwen. D zzbib a mimmi. Bah, tagi, ulac acu ara d-iniɣ, dayen, amek. D arrac n taddart-ik, oui. Iɣil Ɛli, din i d-tenniḍ, din i k-teɣli timiṭ. Exact, oui. Oui, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, toujours. Donc, ur ḍlimeɣ ara i m-d-yennan, Iɣil Ɛli, c'est lḥayat-iw, d l'honneur-inu. Dɣa, Ad sen-ssiwḍeɣ akk sslam-iw, ad sen-iniɣ ula d kenwi d zzbib ameqqran. Dɣa ad tt-id-nawi kan akka d zzbib, imi ḥku-yaɣ-d tamacahut-is i ixedmen le buzz, a Massi, yuɣal Massi, mačči fou de toi, mačči, yuɣal d zzbib a Mimi. A zzin-iw tuɣal a zzbib-iw, kemmini teqqareḍ. Wallah. Ḥku-yaɣ-d fell-as, Massi. Wallah, Suhila, ar taqsiṭ-agi n zzbib, d'ailleurs, partout, partout, zzbib. Tewweḍ ula ɣer Marikan. Ah, des groupes, le groupe punk français, là, des Espagnols, un groupe d'Italiens, ceggɛen-iyi-d akk i zzbib, win le groupe-nni s-iserrḥen akken zzbib, a Mimi, oh yeah, zzbib, zzbib, wwiɣ-d-tt-id. Daɣen, uɣalen tessen akk medden akermus. Yuɣal ɣlay. Ceggɛen-iyi-d la vidéo, qqaren akermus yuɣal 5 euros. Ceggɛen-iyi-d, atan, atan win i tt-id-iceggɛen, atan, atan. La couleur. Atan, atan win i tt-id-iceggɛen. Yenna-yak zzbib, zzbib akermus. Nekkini wellah ar Suhila, ar, c'est la spontanéité. Ur ẓriɣ ara, nekkini lliɣ ṭṭseɣ déjà. Kkreɣ-d f 2 n ṣṣbeḥ. D'ailleurs, mazal-itt la vidéo g la story-inu n Facebook. À 2 heures du matin, kkreɣ-d fudeɣ. Mi ldiɣ frigidaire, ufiɣ, deg taddart-a. Ufiɣ akermus. Akermus, tifexsisin-nni, Allah ibarek, ɛeǧbent-iyi. Nniɣ-as, "Wah, sqecreɣ kan tifexsisin, ad tent-ččeɣ, ad uɣaleɣ ɣer yiḍes." Sqecreɣ tifexsisin-nni. Après, nniɣ-as, "Wellah, rǧu ad filmiɣ comme ça." Iman-iw. Iman-iw, comment je suis à 2 heures du matin. Ɣef 2 n ṣṣbeḥ. 2 n ṣṣbeḥ. D'ailleurs, j'étais en tenue n yiḍes. Filmiɣ akka. Après, fukeɣ, ččiɣ tikermusin-nni, bien. Sqecreḍ-tent, sqecreɣ-tent, bien sûr. Mliɣ-d akk yerna amek, akk les détails. Ṭṭaleɣ akka iman-iw, ẓriɣ ṭṭfeɣ le fou rire. C'est une vidéo d'humour, n teḍsa, n uqeṣṣer. Nniɣ-as, "Wellah, ar tt-id-, am melmi d-ḍsiɣ, mi kini ččiɣ, ɛǧebni mi lliɣ akken ttekzizeɣ f tkermust-nni, j'étais spontané, j'ai oublié qu'il y avait la caméra. Xedmeɣ akk akka, mbeɛd ččiɣ-tt akka, ketreɣ dinna, mbeɛd nniɣ-as, d zzbib a Mimi." Ḍsiɣ-d f awal-nni n zzbib a Mimi, amek i d-yeffeɣ-d. Amek i d-yusa? Iman-is. Iman-is, sans calculer, sans rien. Nniɣ-as, "Wellah lɛaḍim, ma ceggɛeɣ-tt di la story n Facebook." Wid i tt-iwalan ẓran belli teffeɣ-d deg la story n Facebook. Ṭraf, comme ttseṣṣaɣ-d aṭas, nniɣ-as, "Allez, TikTok-nni n uqeṣṣer i turǧa xemmeɣ TikTok." Xemmeɣ-tt deg TikTok. Une heure après, ad twaliɣ 100 000 vues. Asi, wacu akka la vidéo-agi, nniɣ-as, i d-nessers d les clips, i d-nessers d ccna, i d-nersa-d bien. A sidi, win, nniɣ-as, ur texdim ara 100 000 vues en même pas une heure. D axeṣṣar. Lliɣ s la tenue de yiḍes, qqimeɣ akka, filmiɣ-d iman-iw. Après, bdan akk les partages, bdan les partages. Umbeɛd, le lendemain, bdan ttlaḥaqen-iyi-d kra les messages. Les messages, voilà. Ar din i bɣiɣ ad d-naweḍ d'ailleurs. Tura ma nsemmi annect-nni d la critique, c'est pas une critique. Parce que la critique, ɣef wayen, ahat ɣef tezlit, ɣef wayen nniḍen, d aqeṣṣer i tqeṣṣreḍ. La critique ḥwaǧeɣ-tt nekk, teḥwaǧeḍ-tt kemm, yeḥwaǧ-itt lmusicien, yeḥwaǧ-itt uplombier, yeḥwaǧ-itt ucoiffeur, yeḥwaǧ-itt uṣeggad, yeḥwaǧ-itt warraw-nneɣ di lakul. Pourquoi ? Parce qu'avec la critique, on avance. D tidet. Mais winna, n tidergam, c'est pas une critique. D tidet. Tidergam, c'est pas une critique. D acu ara d-tregmeḍ deg une vidéo am tagi? Qu'est-ce qu'il y a de awal n zzbib d awal lɛali? D tidet. D ayen yellan, iḥemmlen, i tetten medden. Akermus d ayen yellan, d lawan-is. D la richesse-nneɣ di la Kabylie. D tidet. Yerna nekkini, la vidéo-nni ur tt-xdimeɣ ara akk, d aqeṣṣer i tqeṣṣreḍ. Zeɛma parce que d la richesse, neɣ j'ai pas pensé. Tqeṣṣreḍ d aqeṣṣer. Parce que awal-nni d zzbib a Mimi, am akken ad tiniḍ, aksum-agi, wellah ɣer-sen d udi, d aleqqaq am wudi. C'est la même chose. Lqut-agi d aẓidan am tamment. C'est la même chose. Azekka-nni, j'ai fait une vidéo, j'ai expliqué, parce que aṭas i d-yennan, a Massi, amek i tcompareḍ akermus ar zzbib. Bon, j'ai fait une petite vidéo, un live, nniɣ-d belli mačči d comparer, d tiẓeṭ, compariɣ tiẓeṭ n ukermus-agi ar zzbib. Après, les gens, ils ont compris. Umbeɛd d acu ara yeḍrun. C'est pour ça i m-d-nniɣ nekkini, je réponds pas. Teẓriḍ acimi je réponds pas? Parce que ttmudduɣ lweqt. Yerna tettmeyyizeḍ. Non, ttmudduɣ lweqt. S lweqt, ahat ad tendemmeḍ f wawal i d-tenniḍ. Parce que nekkini s lǧiha-w ur ttafeḍ ara d acu i d-nniɣ. Ttafeḍ ara akka gasen ireggem-iyi-d ula d netta. Ula d netta yerra-yi-t-id. Yerra-yi-t-id. Yerna ma rriɣ-ak-d, ṣafi ihi, nekkini ad urareɣ deg niveau n dagla-k. Nekkini xaṭi. Nekkini ur k-ttarraɣ ara, tagi d ttrebga-inu, akka i d-irebba Yiɣil Ɛli, akka i d-rebban imawlan-iw. Ur nreggem ara lɛibad. Tura xemmeɣ tizlit amek i tenniḍ, ur k-teɛjib ara, tzemreḍ ad tiniḍ. Am d-fkeɣ un exemple, a Suhila. Mi ara tafeḍ un commentaire, ad k-d-yini, tizlit tajdidt akkagi, un nouveau clip neɣ akka, mi ara ad k-d-yekteb un commentaire, ad k-d-yini, ah, kerheɣ-t. C'est une critique tagi. C'est pas une critique. D tidet. Ala, les réseaux sociaux sɛin ara je déteste, sɛan j'aime, j'aime pas. Ad d-iniɣ ur t-ḥemmleɣ ara, ur ttḥessineɣ ara, ur smeḥsiseɣ ara. D ṛṛay-is, bien sûr. Wagi d ṛṛay. D ṛṛay. Qal ur ḥemmleɣ ara lmusiqa-agi, ur ḥemmleɣ ara les paroles-agi. Bṣeḥ mi ara tafeḍ awal-nni, kerheɣ-t. Bac ad tkerheḍ lɛebd, ilaq ad k-yexdem ccer, ilaq ad k-yečč lḥeqq-ik, ilaq ad t-tissineḍ. Wagi c'est un exemple kan, a Suhila. Donc nekkini ur keččmeɣ ara deg temsal-agi, nḥekku-d fell-asen, mais ttmudduɣ-asen lweqt. D acu ara yeḍrun deg mi d-xemmeɣ le live-nni, la vidéo-nni n Zbiba Mimi? Les gens en famille, en famille, a Suhila, i d-xeddmen les vidéos, ttceggiɛen-d pour Massi, pour Massi, pour Massi, pour Massi. Ça fait plaisir. Donc, o Massi dima yid-wen. Massi dima yid-wen. Donc, ihi, j'ai bien fait de donner lweqt. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Lweqt. Ad nwali daɣen yiwet la vidéo nniḍen, wa d-nuɣal, a Massi. Aha, ruḥ. Azul a Massi, azul a Souhila, azul tout le monde, azul pour la télévision amazigh. Ben, j'espère que vous allez bien, que vous passez de bons moments. Je suis sûre que vous passez de très bons moments avec Massi, sympathique, artiste, وليد العائلة، فنان, il a toutes les qualités, je l'adore, c'est mon fils. Souhila, إن شاء الله يا ربي، إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله، ما يبغى ربي، la prochaine émission, إن شاء الله, on va la faire ensemble, moi et Massi. Ok? إن شاء الله. ياك ميمي؟ إن شاء الله. الحسن يا غمي الحو، عند الضد ربي الله. إنا الحون يا النيا، إن بريديس، إن بريديس، دويني صوبان. إنا الحو غميس النية، عند تضيض ربي الله. إن شاء الله. Je vous embrasse très fort et à très, très bientôt. Bisous, passez de bons moments. Bye. الحو النية النية، مو تربح ضاس ذا زكا. أيما يروي العقل ورزري غندا غير روحه. نقرد ذي الخر نزمن الخدع يوغل ذا مربوحة. ور تيسمي تعبوطة، امك تروح ذي ربك يروح. امك تروح ذي ربك يروح. لا، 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 لا. لا، لا، لا. الحو غميس النية. ربا نداف الديضيلا. الحو النية النية. مو تربح ضاس ذا زكا. Tanemmirt tameqqrant i Ḥasiba Ɛemruc, ula d nettat d yiwen n ṣṣut ḥlawen, labeɛda ma tcennu s teqbaylit. Ncallah, ncallah, tikkelt nniḍen, Tirga Ufennan, ad tiliḍ dagi gar-aneɣ, Ḥasiba Ɛemruc, s teɣzi n leɛmer-im, ncallah. Neɛreḍ ad nexdem, j'ai complété, j'ai chanté à la gamme. Donc voilà. Nekkini ḥemmleɣ tilufa-agi i iḍerrun akka spontanément. Mazal, mazal a Massi, ad nẓer la vidéo. Mazal. Ruḥ. S lxir a Massi, a mmi-s n yelli, a mmi-s n yiɣil Ɛli, ad k-iwefeq Rebbi, ad k-iweqqem Rebbi, ad k-iṣleḥ Rebbi, ad ibɛed Rebbi lbala d lmuṣiba fell-ak d lummat Muḥemmed, ad ikkes Rebbi ṭṭiq-agi f tmurt. Jida Ferruǧa. Tɛegleḍ fell-i ass-agi, Suhila. Wellah tɛegleḍ fell-i, ẓriḍ Jida Ferruǧa. Ẓriḍ cḥal n tikkal nḍeḥku ɣef la qualité-ines. Cḥal n tikkal i tettader awal Rebbi deg la journée, c'est incroyable, Suhila. Ad tɛeddiḍ ad tsew aman, am tini s Rebbi. Ad tɛeddi ad tekker, am tini s Rebbi. Tout, tout, kullec s Rebbi. C'est, tagi sferḥeɣ-tt yiwwas deg lḥayat-iw. Sferḥeɣ-tt ass-nni i tt-ceggɛeɣ ɣer lɛumra. Newwi-tt, nxemmem-as tucbiḥt tameqqrant, ferḥeɣ s wannect-nni. Et puis, tagi d jida kan i yi-d-yeggran. Lejdud-iw akk mmuten. Tagi i ɣ-d-yeggran, c'est le chouchou, c'est la chouchoute de la maison. Tagi akk ttqadar-itt akkit, netta akk awal-is. Malgré yemma attan d tamɣart deg uxxam-is. Mais mi ara nesɛu lferḥ, neɣ ara nesɛu lḥaǧa, toujours c'est elle qui décide. Temmal-d, temmal-aɣ-d. Afus-is daymen ikeččem ar teccuyt. C'est important. Jida Ferruǧa, aṭas les petits-enfants i tesɛa. يعطيكم الصحة، vraiment. S teɣzi leɛmer-is, tanemmirt-nwen, Suhila. Parce que d acu ayen ad hedreɣ jida drus, mais kunwi ad ken-cekkreɣ mliḥ, mliḥ. Terram-iyi tejmilt, vraiment, c'est très touchant. D wagi d iswi-nneɣ, d wagi d lebɣi-nneɣ. Vraiment, jida Ferruǧa ɛzizet. S teɣzi leɛmer-is, ncallah, ur tt-iḥerz Rebbi, ncallah. Ad nẓer daɣen yiwet la vidéo nniḍen, Massi, akken ar dagi ar wussan n temẓi. Ḥubbeɣ-kem d ṣṣeḥ, ḥubb-im d asafu, ul tameddit ṣṣbeḥ, fell-am iḥekku. Ḥubbeɣ-k d ṣṣeḥ, lḥubb-ik d asafu, udem-ik yessefraḥ, ay ɛziz-inu. Ḥubbeɣ-kem d ṣṣeḥ, ḥubb-im d asafu, ul tameddit ṣṣbeḥ, fell-am iḥekku. Ḥubbeɣ-k d ṣṣeḥ, lḥubb-ik d asafu, udem-ik yessefraḥ, ay ɛziz-inu. Avec toi, c'est la belle vie. Tzad lemḥibba, tecbeḥ tayri. Avec toi, c'est la belle vie. Tzad lemḥibba, tecbeḥ tayri. Eh oui, eh oui, eh oui, je t'aime ma chérie. Eh oui, eh oui, eh oui, je t'aime la folie. Eh oui, eh oui, eh oui, je t'aime ma chérie. Eh oui, eh oui, eh oui, je t'aime la folie. Yid-m i bɣiɣ ad iliɣ, siwa kemmi i ttmenniɣ. Kemm i ttwaliɣ, kra n waddad ddiɣ, tura m-d-iniɣ, ḥemmleɣ-kem, tura m-d-iniɣ, ḥemmleɣ-kem. Yid-m ṛṛuḥ-iw, yid-m. Ça, c'était شحال؟ 15 sna yagi tagi fell-as. 15 ans. Allah ibarek. Ayen yettwali akka, ça fait 15 ans. Eh ben, annect-agi, c'était en 2005. Voilà, sais-tu même. Dagi, c'était la première apparition de Raziqa Ferhan de la télévision. Teslim fell-as, Raziqa Ferhan. Voilà, c'était la première apparition. Dagi, akya, studio yagi. Dagi. Dagi, 15 sna ɣer deffir. La chanson-nni, Avec toi, c'est la belle vie. Ad tzad lemḥibba, ad tecbeḥ tayri. Eh oui, eh oui, eh oui, je t'aime à la folie. Et elle avait fait son buzz, hein. Ouais, ouais. Imir-nni, c'était de la salsa, c'était. Mbeɛd, d acu i d-iɛeǧben tura, ttmuquleɣ seg zik, a xuya, fidèle Sin Imaziɣen. Anda i yedda ddiɣ, anda i yella ad yili, sauf leḥwayeǧ-iw, j'aimais la création, ilaq ad lseɣ lḥaǧa ur lsin ara, jdid. Wagi d Massi, ha? La cravate-nni s piano, ba, ba, ba. Allah ibarek, inchallah ad teqqimeḍ kan akka, d axeṣṣar. D zzbib a mimmi. Massi, qbel ad k-d-iniɣ tarzeft-nneɣ, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Kahina. Tɛawen-aɣ-d aṭas di terkent n ccfawat. Ar ɛeqleɣ. Wellah ar ɛeqleɣ. Mi ǧǧiɣ-tt nniɣ-as à la fin, am d-ssufɣeɣ, ad d-ffɣeɣ s umeslay-agi, ad d-iniɣ ad ssiwḍeɣ sslam mliḥ, mliḥ i weltma Kahina, parce que d nettat i ixedmen akk, voilà. S-iniɣ, bah, elle a réussi son coup, bravo Kahina. Akked urfiq-nneɣ Samir Ɛezzuz aussi daɣen akin, dduklen-ak. Ma yella Tirga Ufennan, tarbaɛt n Tirga Ufennan, nextar-ak-id yiwet n terzeft sɣur-neɣ ɣer ɣur-k a Massi, di lebɣi-inek, ad s-d-nsel lwaḥid u ad d-nuɣal ar ɣur-wen. D aɣrib ur zegreɣ lebḥer, beɛden lwaldin fell-i. Win m-ḥkiɣ ad d-yeḥku kter d acu sen-xedm i Rebbi. D aɣrib ur zegreɣ lebḥer, beɛden lwaldin fell-i. Win m-ḥkiɣ ad d-yeḥku kter d acu sen-xedm i Rebbi. Wagi a Suhila, wagi iḥemmel-it aṭas baba, yemma, wagi ad sen-t-hduɣ. Netturebba-d s-yes, Suhila. Zik, ad newwet abrid n tmurt, Alger, Iɣil Ɛli, mačči am tura 2 swayeɛ ad tewwḍeḍ. Akka 7 swayeɛ i nekka deg ubrid. Akkenni ur nexlif ara ula d yiwen n lwikand. Deg mi ara ndimari d nekkni d tizlatin n Ccix Ayt Mengellat. Ayt Mengellat, almi neḥfeḍ akk tuɣac-is. Neḥfeḍ-itent, mais par cœur. Nezmer ahat ngen deg yiḍ, ur njefjif, nettɣenni Ayt Mengellat, tellement imawlan-iw ḥemmlen Ayt Mengellat, ɛmumi, tout ça, mbeɛd aniwi ur ḥemmlen ara. D tidet. Voilà. Donc, tanemmirt, tanemmirt. S wannect-agi tpirmiḍ-iyi-d ad hedreɣ ahat d acu ḥemmlen imawlan-iw. Donc, ḥemmlen aṭas, s waṭas tuɣac n Ayt Mengellat. Yerna am d-ini xedmen lǧuyub baba d yemma. Ar zdat. Netta as-d-ini, sihna. Raḥ. Muqlet wallen, sanida walint ḥbib, sanida walint ḥbiba. Yemma as-d-répondre sihen. Ulac-it, ḥqer baraka. Je te jure. Wallah, ar tidet i d-ḥekkuɣ. Ḥeqq Rebbi, a sidi. Kini, parce que mačči mi s waṭas i d-hedreɣ f imawlan-iw, hedreɣ-d, on est très complices, ass-nni, la première fois que je suis passé à la télé, je suis passé avec mes parents. D imawlan-iw i d-iɛeddan yid-i, et tout ça, ouais. Ana ma ad xedmen un duo, après ad d-as-ini, ah, maca akken ay xti, netta as-teqqar, yemma as-teqqar, ah, ur tecfiḍ ara, sɛeddi-d. C'était magnifique. Ad k-ten-iḥrez Rebbi, inchallah. C'était magnifique. U le réalisateur-nneɣ, Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa, yessawaḍ-asen azul d aḥmayan i yemma-s yakk d baba-s n Massi, s teɣzi leɛmer-nsen, inchallah, a Massi, imi ǧǧan-d argaz i k-yecban daɣen. Akk, Allah ibarek d ttrebga i k-fkan. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, yak fell-asen. Massi, uqbel ad nruḥ kan ar terkent udem nniḍen n Massi, ar tajmilt nniḍen daɣen i wabɛaḍ inaẓuren. Ay qqurent tregwa deg uẓri-w, ṣewreɣ ɣef udem ireṣṣa. S wacca keḥleɣ ay ul-iw, akken ur yi-tt-id-teddreḍ ara. Nneɣ tessekweḍ temẓi-w, tebbehba tmeɣri-w, rguɣ tin mu wwiɣ ara. Tedduɣ di lebɣi n ṭṭerri-w, ur wwiɣ tunti-w si tirec neɣ seg ukerfa. Ah, lemmer fdiɣ meqqar, ɣas telfeɣ yemma thenni. D nekk i iɣurfan leqrar, amek arẓeɣ di tikli. Yal tizi teḥwaǧ aɛbar, nekk lbarud yekfa-yi. Yal tizi teḥwaǧ aɛbar, nekk lbarud yekfa-yi. I d-yeǧǧa le rebelle-nneɣ Meɛṭub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi. C'est une chanson, c'est parmi les chansons de Meɛṭub que j'aime beaucoup. Donc, tagi d tajmilt, wagi d lextyar-iw, ahat aṭas i yellan tuɣac nniḍen, idurar-i d leɛmer-iw, c'est une chanson daɣen i ḥemmleɣ s waṭas, aṭas, aṭas, tasa tiyemmat, aṭas, aṭas i yellan. Mais xtareɣ-d tagi parce que mačči ur tt-id-xtareɣ ara. Tusa-d. Ussan-agi, je sais pas, je la chante tout le temps. Donc, nɣenna-tt-id, ça a été, j'espère, nɣenna-tt-id. Voilà, bah, très bien. Ad sen-tt-nehdu merra widak i d-yettwalin Tirga Ufennan, widak i iḥemmlen Meɛṭub Lwennas, akken i d-neqqar afennan werǧin yettmettat, ad yeqqim i lebda d itri gar yitran, neɣ d azamul n ccna n tmaziɣt, n teqbaylit s umata. Akka a Massi Lwaḥid, nessaweḍ-d ar terkent udem nniḍen. Ad tt-id-nwali. Terkent udem nniḍen akked Massi. Massi, awal imawlan-ik. D ddunit-iw, d leɛmer-iw. Ass-agi, si Massi il existe, c'est grâce à mes parents. D nutni i d-ifkan ttrebga-agi. Ayen akk le public yettwali deg-i, d imawlan-iw i t-id-ifkan. Amek i ak-ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Amek i yesɛedday Massi, ma yesɛu tiswiɛin, un temps vide, neɣ akkagi, amek i t-yesɛedday Massi? Zik sɛeddayeɣ-tent akkagi, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ar lebḥer, ḥemmleɣ. Mais deg wasmi jewjeɣ, sɛiɣ dderya, sɛeddayeɣ lweqt-iw akk, sɛeddayeɣ-t d twacult-iw tamecṭuḥt, tameṭṭut-iw d warraw-iw. Nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan, ad ten-iḥrez Rebbi, ttuɣaleɣ d aqcic nekkini gar-asen, ccɣel mačči d baba-tsen. Ttǧellibeɣ, xeddmeɣ tiferkas yid-sen, nkeččem ar tkuzint, xeddmeɣ-asen-d les crêpes, ttawiɣ-asen-d akka les, donc sɛeddayeɣ aṭas, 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 aṭas n lweqt d warraw-iw. Ad k-ten-iḥrez Rebbi, ncallah, Massi. Massi, tesɛiḍ ameddakel leɛmer-ik i tettafeḍ yettaf-ik? Oui, nesɛa akk imdukal, nesɛa imdukal, c'est normal, sɛiɣ, sɛiɣ, c'est normal, sɛiɣ. Mais amek i qqaren akkenni, nekkini, wellah ma ḥemmleɣ, xas akken des fois ad iliɣ ça va pas, mais ur ḥemmleɣ ara ad sbeggneɣ udem-nni i leḥbab-iw, i wid iqerben fell-i. Beqquɣ kan ad sbeggneɣ udem-nni yelhan, udem-nni ferḥen akkenni, udem, ḥemmleɣ ara ccɣel, ḥemmleɣ ara, j'aime pas inquiéter mes amis. Mais yiwen ur yezmir ad iɛic iman-is deg ddunit-agi. Donc nesɛa akk imdukal, nesɛa akk leḥbab-nneɣ, nesɛa. Le sport i iḥemmel Massi aṭas? La natation. Ḥemmleɣ lɛum. Ḥemmleɣ vraiment lɛum. Ḥemmleɣ rrekba n uɛudiw daɣen. Voilà. Mais j'aime bien la natation aussi. À part ma neffeɣ i ccna, Massi anda i yettaf iman-is? Neɣ taɣawsa i yettaf iman-is ugar? Atan inunfa-d ayen, le côté deg-i, l'humour, taqsiṭ la vidéo, le buzz. Le buzz, le buzz n Zbib a Mimi. Donc, je peux faire acteur, humoriste, voilà, hat. Si, j'aime bien tout ce qui est acteur. Inchallah, ayɣer ala. Voilà, mais pour l'instant, non, aql-i bien, et tout, mais je veux que ad iruḥ akka spontanément. Yezmer ad yeḍru spontanément, voilà. Ma tuɣaleḍ ɣer deffir di tudert-ik a Massi, est-ce que tella tɣawsa ad tt-tbeddleḍ? Sincèrement, non. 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 Alhamdoulilah, j'ai grandi dans une famille très équilibrée. Imawlan-iw sɣaren-iyi, lǧiran-nneɣ zik ḥemmlen-iyi. Yeɛni, wagi f temẓi, ayen i yettnadi akk uqcic amecṭuḥ, nekkini ufiɣ-t, umbeɛd mi ttimɣureɣ, imawlan-iw fkan-iyi aṭas la confiance. Donc, wagi akk, yeɛni, les années-agi, 20 ans-agi teqqareḍ akka. Donc, non, non, non. Taɣawsa i ibeddlen tudert-ik? Ccna. Ccna ibeddel tudert-iw. Oui. Ccna ibeddel mliḥ tudert-iw. Amkan i yettaf Massi iman-is akter? Deg udrar n Yiɣil Ɛli, d imeddukal-iw, tibḥirt n baba, akken i iḥemmel tibḥirt. Ẓiḍ tibḥirt-agi fi m-d-hedreɣ, iba d jidda-nni i yesteklifen s tebḥirt-nni. Allah ibarek. À son âge, donc, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ɣer taddart. Ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ɣer taddart. Imi tḥemmleḍ ad truḥeḍ ɣer taddart, d acu i iḥemmel ad yečč Massi akter? Seksu. Ḥemmleɣ ad ččeɣ seksu s waṭas. C'est mon plat préféré. Le plat préféré. Après, deg taddart mi ara d-ruḥeɣ, yemma ɛzizen tesṭuqqut-iyi-d azug. Ur ẓriɣ ma teqqarem kunwi azug. Ala. Azug d lqut n tmurt. D lqut n tmurt, am akka tanaḍ druqsul, voilà. Berkukes, tagzart ufus, et tout ça. Čiwčiw, čiwčiw-agi, c'est Čiwčiw. Čiwčiw, oui. Oui, čiwčiw, c'est très connu chez nous. Win am ara t-id-iniɣ, ini yeḍs-d, yettɛuddu, wissen d acu-t. Netta d tameqfult, ma teqqarem kunwi tameqfult. D acu-t čiwčiw-agi a Massi? Bah, čiwčiw-agi, nekkni, c'est un plat très connu, nxeddem-it amenzu n ṛṛbiɛ. Amenzu n ṛṛbiɛ, zik, c'est une tradition, ass-nni ara d-ffɣent akk tullas n taddart, tin ara d-xeḍben ad tezweǧ. Donc, d tameqfult, teqqarem-as lǧiha-nwen tameqfult, d acu nekkni d azeggaɣ. Stantin la semoule, seksu-nni, ur t-ttaǧǧan ara akken d amellal. Hata awal-agi n čiwčiw yusa-yam-d un peu bizarre a Suhila, fehmeɣ-kem-id. Mais parce que iwacu ass-nni i s-d-nniɣ la première fois, Ilyas Irat, nniɣ-as ad truḥem ɣur ar Iɣil Ɛli, wayen akk nxemmeɣ čiwčiw, čiwčiw, acu deg čiwčiw? Eh ben, c'est un plat très connu chez nous. Yerna c'est un plat n rrbeḥ. Voilà. D tidet. Ncallah ad nerbeḥ. Ncallah ad d-terzuḍ ɣur-neɣ ad teččeḍ čiwčiw. Massi, d acu tkerheḍ, ahat tella tɣawsa tkerheḍ seg yiman-ik? Yeqqur uqerruy-iw. Yeqqur uqerruy-iw s waṭas. Mais heureusement, heureusement, ur tteɣlayeɣ ara f uqerruy-iw à chaque fois. Heureusement. Heureusement. Heureusement, ur tteɣlayeɣ ara f uqerruy-iw. Ttsellikent-k ddeɛwi n jida-k. Oh, ddeɛwi n jida waqil i ixeddmen. Je te jure. Lḥemdullah, lḥemdullah, Rebbi, lḥemdullah. Amedya neɣ un proverbe n tmaziɣt neɣ n teqbaylit i yeddan ɣef Massi. Wallah ma, c'est difficile ad tmuddeḍ lemtel f yiman-ik. C'est difficile. Am akken tura tenniḍ-iyi-d, Massi, cekker-d iman-ik. C'est la même chose. D acu i tessexdameḍ di tudert-ik ahat, un proverbe tessexdameḍ s waṭas? Ssexdameɣ, qqareɣ-as toujours, ayen i ssexdameɣ deg tudert-iw, selleɣ-t souvent ɣer yemma. Awal-nni i d-ɣenna akken Massa Ḥasiba Ɛemruc, mi d-tenna: "Ur ttayes a mmi tɛebbuḍt, amek i truḥeḍ i Rebbi ar d ak-iruḥ." Wagi d ameslay n yemma, teqqar-it-id souvent, xemmeɣ-t deg la chanson-nni, tɣenna-t-id Ḥasiba. Comme déjà dans la chanson, elle a joué le rôle d'une maman. Nekkini d mmi-s, netta tettɣenni-yi-d, tettak-iyi-d des conseils. Donc, toujours, dima, as-neqqareɣ akken tebɣuḍ tiliḍ, akken tebɣuḍ tḥerceḍ, lḥusn nniya, Parce que Rebbi dima ad yili ar tama-k, ɛla xaṭer ddunit-agi, win i k-ifazen s leqraya, kečč faz-it s leɛqel d lefhama. Win i k-ifazen s iṣurdiyen, keččini faz-it s lqanaɛa. Donc, wigi d imeslayen ttmektayeɣ-ten-id souvent, bac i wakken ad twenneɛ tudert-nneɣ, i wakken ad nelḥu toujours akken i ilaq, tikli n waman. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà. Massi. Mi aql-ak-id di tirga ufennan, d acu d tirga n Massi? Ah, tirga-inu, amecwar n lfenn-iw, teɣriḍ-tt tenna deg lmaṭak-agi? Voilà, mbeɛd il y a ou un plus ou un moins. Ur yesɛi ara akk taggara. Exactement. Donc, ncallah, amecwar-iw ur yesɛu ara taggara. Ncallah. Xas akken, il y a toujours une fin dans la vie. Kullec. Tidet. Ama deg lḥayat, ama. Donc, ncallah, ur yesɛu ara taggara, yerna s wayen yelhan, ncallah. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Massi. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, bla ccek kunwi ad d-tettwalim, tessnem-d udem nniḍen n Massi. Daɣen, di tirga ufennan, nessaweḍ-d ɣer terkent n ixulaf. Tarkent n ixulaf, akken i d-twalam, d tarkent tamaynut di tirga ufennan, anda merra leṣwat, kunwi, kunemti, ilmeẓyen d telmeẓyin i yebɣan ad tecnum, ahat ur tessawḍem ara i wakken-nni ad tesɛum un album, neɣ tesɛam ṣṣut, tebɣam ad tɛeddim di tirga ufennan. Tirga ufennan aseggas-a telli-awen tiggura-ines. Kra n win i yesɛan ṣṣut, yebɣa ad yecnu, ad iceggeɛ la vidéo-ines ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook, Tirga Ufennan, ɣef la page-nneɣ sur Instagram, Tirga Ufennan. Tirga Ufennan, akken i wen-d-nniɣ, telli tiggura-ines. Ass-agi, yiwen uxalaf i ɣ-d-yusan si Tubiret, ad t-id-nwali. Tarkent n ixulaf i wass-agi akken i d-twalam, d Amin si Tubiret. Azul fell-ak a Amin. Azul fell-awen. Donc, ttwaliɣ lmayda tecbeḥ s udmawen n Massi, Suhila. Donc, voilà, nekk d ilemẓi d-yerzan si Tubiret. Yeɛni, au début, je voulais ouvrir une petite parenthèse. Anɛam? Seg llina tettqeṣṣirem, teqqarem-as akermus et tout, lukan d-ufiɣ akermus-inna, c'est mieux, non? Amek, amek? Lukan? Lukan d-ufiɣ tikermusin f lmaydan-nni, c'est beaucoup mieux. Lukan kunwi si Tubiret tesɛam aṭas ukermus, nesɛa akermus, nesɛa akermus. Ah oui, ah oui, la prochaine fois, inchallah. Amin, d acu n tɣawsa i k-id-ijebden ɣer ccna neɣ i k-yeǧǧan i wakken ad tḍefreḍ abrid-agi n ccna? Donc, nekkini, deg mi lliɣ meẓẓiyeɣ, am akk icennayen. Donc, tettas-iyi-d weḥd-i akkagi, ttcennuɣ, voilà, ttɣenniɣ et tout et tout. Avec le temps, d lweqt, uɣaleɣ d l'habitude, uɣaleɣ d lɛada. Donc, cennuɣ, cennuɣ, ufiɣ belli ma cennuɣ ttafeɣ iman-iw. Déjà, le chanteur, déjà, lḥaǧa tamenzut, uqbel isem-is, ad yefk la voix-is anda nniḍen et tout, il faut que netta d yiman-is ad yili à l'aise, ad yili bien dans sa peau. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Tizlit, Amin, Sɛiɣ yiwen usteqsi. Anɛam. Oui. Aniwa afennan i k-yessawḍen ad tḥemmleḍ ccna neɣ ad tebɛeḍ abrid-agi n ccna? Sincèrement, le chanteur i tebɛeɣ mliḥ, mliḥ, c'est Dda Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Amin, anta tizlit i ɣ-d-tewwiḍ ass-agi ɣer Tirga Ufennan? Ass-agi, wwiɣ-awen tizlit n Dda Crif Xeddam, ad s-rreɣ tajmilt. En même temps, di yiwen lweqt, ad tt-bduɣ s un hommage, yettawi l'hommage nniḍen. Ad rreɣ tajmilt i Dda Meɛṭub Lwennas, ad rnuɣ i Dda Crif Xeddam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Asawaḍ ar ɣur-k, tizlit n Dda Crif Xeddam, fell-as yeɛfu yerḥem, s ṣṣut n Amin di Tirga Ufennan. Ad ǧreɣ ul-iw yeččur. Ad ǧreɣ ul-iw yeččur. D ccḥani d leɣbar. Ah ya ddunit m leɣrur, ah ya bu ṣṣawin kem-yumna. Lukan d-tuɣal temẓi, cfiɣ i wayen iɛeddan. Din ad ɛawdeɣ asemɣi, tɣumas akked wagnar. Yerna ad ɛejleɣ tikli, ad qeḍɛeɣ widen i yeǧǧan. Temẓi tettɛedday abrid mi d-ṭṭef afus-is. Wa yebges yeḥrec yewwi-tt, wa yeṭṭes ɣef yidis-is. Temẓi tettɛedday abrid mi d-ṭṭef afus-is. Wa yebges yeḥrec yewwi-tt, wa yeṭṭes ɣef yidis-is. Wa yestehza yettɛemmid, zeryen ula d lecɣal-is. Lukan d-tuɣal temẓi, cfiɣ i wayen iɛeddan. Din ad ɛawdeɣ asemɣi, tuɣmas akked wagla. Yerna ad ɛejleɣ tikli, ad qeḍɛeɣ widen i yeǧǧan. Temẓi tettɛedday am ass, win ur d-nuki teǧǧi-t. Win ur nɣawel lqudma-s, kra t-yurǧan ifut-it. Temẓi tettɛedday am ass, win ur d-nuki teǧǧi-t. Win ur nɣawel lqudma-s, kra t-yurǧan ifut-it. Iḍil ad nadin fell-as, meskin yettu tameddit. Lukan d-tuɣal temẓi, iɛeddan. Tin ad ɛawdeɣ asemɣi, tuɣmas akked waglan. Yerna ad ɛejleɣ tikli, ad qeḍɛeɣ widen i yeǧǧan. Ǧǧaleɣ tamezwurt tettfakka, asmi ur ssineɣ ddunit. Ɣas bnadem iṣaḥa, yiwwas ad teǧǧa tgecrit. Ǧǧaleɣ tamezwurt tettfakka, asmi ur ssineɣ ddunit. Ɣas bnadem iṣaḥa, yiwwas ad teǧǧa tgecrit. Ṭṭes tɣeḍr-iyi tnafa, mi d-ukiɣ tensa taftilt. Lukan di d-tuɣal temẓi, cfiɣ i wayen iɛeddan. Din ad ɛawdeɣ asemɣi, tuɣmas akked waglan. Yerna ad ɛejleɣ tikli, ad qeḍɛeɣ widen i yeǧǧan. Bravo, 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 Amin. Tanemmirt. Ṣṣeḥḥa, tejmilin-agi terriḍ, tanemmirt, tanemmirt. Ama i Maɛtub Lwennas, yak d Crif Xeddam, akken i d-nniɣ d tigejda n ccna n teqbaylit, u tizlit tuɛer aṭas i wakken ad tt-id-yecnu yiwen. Meɛna akken i walaɣ kan, wagi d ṛṛay-iw d amecṭuḥ kan, même sur scène, Allah ibarek, Amin, tefkiḍ-as yiwen n ṛṛuḥ, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup, ad kem-iɛuzz Rebbi. Donc, nexdem ayen fell-aneɣ, on a essayé de réussir la chanson, atan, lḥemdullah, voilà. Yefka mliḥ confiance i yiman-is, bravo, a Kamassi. C'est déjà le choix de la chanson, c'est difficile. C'est l'école Chérif Kheddam, hein, c'est pas n'importe quoi. Donc, c'est pas de la chansonnette. Déjà, bravo pour l'interprétation. Merci. Tefkiḍ-as ṛṛuḥ d agla-k, mais t'es un peu influencé par Chérif Kheddam. Les techniques. Donc, voilà, ouais. Oui. On sent Chérif Kheddam, c'est beau, c'est magnifique. Mais la voix, il faut que la voix n d agla-k, tfehmeḍ? Xas akken ad tecnuḍ yiwet n Chérif Kheddam. Donc, la justesse, elle est là, personnellement. La présence, parce que la présence d'un artiste, a Souhila, c'est plus important que de chanter. C'est-à-dire la présence d'un artiste sur scène, d liḥsas-nni ara m-d-ifk akken, parce que nḥuss s leɣna-nni. Win i d ṣṣeḥ. Win i d ṣṣeḥ. Même des fois, on chante pas juste, tini truḥ-aɣ la note, tini des fois c'est le trac, c'est, ad nefhem akk s wannect-agi. Ça nous arrive à tous. Mais il y a deux points forts, Amine, bravo. T'as une belle présence et tu nous as transmis, tḥusseḍ-aɣ s la chanson n Crif Xeddam, nemmekta-d Crif Xeddam. Merci. Et bravo. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah ad tiliḍ deg widak ifazen. U Massi Mixla, i ṣṣut n Amin, yeɛǧeb-as, yextar i wakken ad tecnuḍ yid-s tizlit taneggarut, akka Massi. Justement, c'est toujours une chance. Voilà. Voilà, parce que nekkini mi bdiɣ aṭas i yi-ɛawnen. Aṭas i yefken. Donc, ad nemlil après, ad nɣenni taɣect taneggarut lwaḥid, yak? Lwaḥid, voilà. Voilà. يعطيكم الصحة. صحيتو. Selmek. Bravo, Amin. Ma tebɣam ad tilim deg umkan n Amin, ceggɛet-aɣ-d les vidéos-nwen merra, kunwi iḥemmlen ccna, ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook, Tirga Ufennan, wa tilim dagi deg umkan Amin di Tirga Ufennan, akked inaẓuren-nneɣ ara yilin di yal tadwilt. Akka, Massi, nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt yid-k. Déjà. Déjà. Wellah, tiɣimit yid-k am ṛṛeḥma. Wellah, ar qrib ttnameɣ, qrib nnumeɣ, bdiɣ ttnameɣ, mačči qrib, bdiɣ ttnameɣ amkan-agi. Atik ṣṣeḥḥa. La télécommande. Bac ad nzappi. Tiɣimit. Ahat tella tɣawsa ur d-nmeslay ara fell-as, tebɣiḍ ad tt-id-tmeslay, Massi, neɣ, wellah, neɣ tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ بعض les messages, ahat, tellement nettqeṣṣir aṭas, ahat ur nerri ara lwelha-nneɣ ɣer fell-as. D aqeṣṣer-nni d ṣṣeḥ. La spontanéité-nni d ṣṣeḥ. Nekkini ḥemmleɣ mi ara xedmeɣ akkagi l'émission Suhila, ur nettprépari wara d acu ara d-nehḍer, d acu ara d-nini. Donc, ncallah, ssarameɣ kan ad nili xfifit, tid i ɣ-itubɛen. Massi, uqbel kan ad ɣ-teǧǧeḍ les projets-inek ar zdat, ḥku-yaɣ-d le clip i tettheggiḍ, ara ixedmen le buzz akteṛ merra n widak iɛeddan. Ncallah, d ayen i ssarameɣ, parce que kemmini twalaḍ cwiya. Sɛiɣ zzheṛ, sɛiɣ zzheṛ, walaɣ ciṭuḥ. Justement, le clip-agi, l'album-agi, ncallah, ça va être, ncallah, très prochainement. On a décidé, ncallah, avril, mars, ad d-iffeɣ l'album complet. Ncallah. Ad d-iffeɣ le clip-agi ajdid, fi tmuddeḍ akka un avant-goût i wigi ɣ-d-istabaɛen. Siniɣ tanemmirt-ik i Farid Ben Deḥman, i yeddan yid-neɣ almi d la Malaisie, Lyas Irat. Donc, on a réalisé le clip dinna, acu lḥala, acu de la verdure, d acu, entre parenthèses, hein, entre parenthèses, yeɛni, mačči parce que la nature-nsen tfaz tin-nneɣ. Tfaz kan akken. Donc, on a profité l'occasion. On a réalisé le clip là-bas, toujours avec Farid Ben Dahman, as-iniɣ tanemmirt-ik. D'ailleurs, c'est lui qui a réalisé Lḥummas Nniya. Donc, l'album-agi deg-s aṭas n zzbib. Déjà, semmaɣ-as, déjà l'album-agi isem-is Un bon zbib. Ur cikkeɣ ara. Non, ḥemmleɣ kan ad qeṣṣreɣ. Massi, bɣiɣ awal-agi ad nekfu yis axaṭer yetteffeɣ-d deg yimi-k am tammant. Ẓid am tammant. Ih, atan d zzbib a mimmi. Ruḥ, Massi, awal-inek n taggara di Tirga Ufennan. D acu ara sen-iniɣ, ma yella deg wacu i d-neɣleḍ, semḥet-aɣ. Amdan akk iɣelleḍ. Ma yella neɛǧeb-awen-d, rnu teqqimet yid-neɣ. Massi dima yid-wen. Tanemmirt-nwen s waṭas, tanemmirt Ḥeǧǧuǧa, tanemmirt i weltma Kahina, i kent-d-iceggɛen les vidéos-nni, tettrum-iyi-d, mais maɛlic, amek i qqaren akkenni, f ayen imeɛnen. Tanemmirt i Massa Suhila, lehdur-im weqmen, meɛnen, selsen. Tɛennuḍ, amek i qqaren akkenni, lǧerḥ, teẓriḍ amek ad t-id, amek, voilà. Donc, nḥemmel-ikem akk s waṭas a Suhila. Merra tudrin n Leqbayel, merra. Ahat llan même mačči d Leqbayel, ḥemmlen Suhila. Tagi d la popularité de quelqu'un de connu qui passe à la télé. Tagi d Tirga Ufennan. Tagi d Tirga Ufennan. Ama Tirga Ufennan, ssarameɣ ncallah afud igerrzen. Ncallah. Amecwar ayen kemmalen, ur yesɛu ara lḥudud. Uguren. Voilà, uguren surtout. Ncallah ad tt-id-nawi kan. Non, mais akkagi d ṣṣeḥ, non, c'est vrai. Tanemmirt tameqqrant i yimawlan-iw, i taddart-iw, tameṭṭut-iw d warraw-iw, d widak merra i iḥemmlen Massi, ula d nekkini ḥemmleɣ-ken s waṭas, Massi dima yid-wen. Ɛṭik ṣṣeḥḥa Massi, tizlit taneggarut-is ad nekfu a zzin-iw, d tizlit i qrib 10 millions vues i tesɛa sur YouTube, akka a Massi, aḥuddu aḥunnu fell-ak, ncallah amecwar-inek d win yeǧǧuǧgen, tirga-inek ncallah merra ad ffɣent ɣer tafat, s teɣzi leɛmer-ik, ad k-iḥrez Rebbi, merra i leḥbab-ik, i imawlan-ik. Tanemmirt i Massa Suhila, ur tettu ara daɣen tazlit-agi neɣ tizlatin akk i d-necna ass-agi, bien sûr, grâce à mon orchestre. Donc, Salim La Couleur, voilà, Nabil Chérifi, Mahfoud, Dahman Ben Dahman, Mouloud Amran, Amin. Donc, wigi d tarbaɛt-iw, à chaque fois nxeddem akken i lwaḥid, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen f leqdic-agi txeddmem akka, ama yid-i neɣ d wiyaḍ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a Massi. Tanemmirt. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Tanemmirt i l'orchestre i d-yeddan ass-a d Massi. Tanemmirt a Massi. Tanemmirt i sonoriste-nneɣ. Tanemmirt i Mass Ɛli Li Ḥafṣa deg Uqbu, d nettat i yi-d-yesselsen di tedwilt-agi. Salon Nihad Chez Malika daɣen deg Uqbu. Mebla ma ttuɣ ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant merra i terbaɛt tatiqanit n lkar HD1. Tanemmirt i terbaɛt n ddikur, mebla ma ttuɣ Fayza yakk d Racida. Mebla ma ttuɣ ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i terbaɛt n Tirga Ufennan i wen-d-iqedcen tameddit-agi ɣef lmendad-ines Ḥasiba Buɛli, Racida Buriǧ, Sid Ɛli Ben Buɛebdellah, mebla ma ttuɣ le maestro n Tirga Ufennan, Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, u msawa ɛla xir. Azin-iw, azin-iw. s-yettweṭṭif.